Lord. Ia le tua. Ia, fatalo fatu. Sa mola tunu pele neva ngole fiafi. Ele swafa man malo lo tatu li faolo keriso Yesu. Praise God. Amu te ole tu la ono le fiafi la sa. Amu le fiafi la sa nei Brisbane Australia. Amu lo fa pe na watu ia le tatu. So ta inga tu sa o ia por kako por kalame tu sa o tu fo I vaenga afo ia so sa. Ia fiafi o sa ta itasi. Praise the Lord. Al por kalame o fa pe na fa ngo to get right with God. Praise the Lord. Ia fa ftaile lo tatu tua. Ia tama ia fa ftaile li o fa pe na o tatu toe. Fe lo ai foi mama futa nei vaenga le fiafi. Ia fa ftaile lo tatu tua. Ia ole op tu sa o lava ia o ai fo ina iui mo talu tatu te au lia mali nei tu la. Ia al whaftai lea I au mawhanwhana, whaftai au alofa, whaftai au whamaoni o le tua. O lo whapena o na malutia I lo tatu wola mo tatu soifua. Praise God. Aisia. Aisisi lava ala o le tua na ilo ala o tangata. Ia al whaftai le lo tatu wali o lo maua I tatu le avanoa e whapena o na whaauaua I pēa I le tātou wholaunga. I ngata I lea o lo whapena o na maua inisio I tātou le avanoa ina I whapena o na salamoa I lumo le tua. Nisio I tātou o lo maua le avanoa e whapena o na toi whalele I la mawhtanga mo le tua. Praise God. Ia o lo maua fo I le avanoa le tangata I whapena o na tali ai keriso Yesu a vema mari ma faula ia te ia le luinga from talanga I le tu o le toi whanau fo wina o le olanga o oi a keriso Yesu. Praise God. Le mo le vanoi tatou. Le whiompa ia le tua mai awale a mai le me o tonu an nafi. E ta wai me o tonu ina I oi le ason nei. Fau aso uma. Continuation o le olanga whale anganga o tatou ina ia whapenga o le process o lo ngalue ina ai. A ina ia whapena o na whatu mawina mangalue ina. Whai me whalangolango le ngalua le anganga pa I o le tua. Praise God. Al whaftaile lo tātou tua. Ia eo I lea. Whaftaile li o whapena o na toi mous tātou wheloa inga nebanga le fiafi. I lo o tō mai moa mai. I lo o tō whafonga anga mai foi. Ia o se no fotu wheolo tangata nei tu ma whapena o na wawa yatu. Whasoa I le upo le tua ma whapena o na tuwha I le upo le li. Ia la mea ina eo tātou nganga. I le ngata I lea I a veo si whamalusi au ia te tātou. Praise God. A wal wholango o lo whapena o na fitai tunga I e tātou o lo ngafa mai tātou o lo tātou tāmu mo I lungo le altanu. Aise ala ngai le kai ngau kei me whapenga o ngā tini ai ar wholanga. Praise the Lord. Ia al whaftaile lo tātou atua whane ne ina lo swafa pa ia. Lo na swafa mamalu. O ie koe sa ua ie whapenga o ngā toe whaia le tangata ia le whilwhilinga poto. Ma le whilwhilinga matango fie. Aise e ke le ke pakaula I lisi tangata. Ai wanga o e malau wholanga whatasi ma le tua. E la te me whapena ona whapenga inai o e le tua. O ngai koe liu la ia lea on whakawhelo le mangui o le li inga I mangui ai lisi. Le ngata I lea a apau a au mai so soani I lisi. Ma whapenga o ngā ka mo e whakasi ma le tua. But at the end of the day, e ori kai me kako kukula ia I lumbo lungo fofa msingo leli. Kako ki kukai kwa kasi. Wa masangi elo whalongo. Praise God. A ole matautia na ole upo le tua. E tutai tua tasi tātou I lumba o na fofa msino le li. Niso tātou. E tutu lai. E lumba o na fofa msino le li. O lai whala e inga li mamalu o le tua. Niso tātou. E tutu lai lumba o na fofa msino le li. E tu tele noa ia ina. Praise God. A ole tau longo le whea awa le tua ma le abatu o le longo puia li o le whea awa le li o le kaka longo mai pe o le whea awa le tua e kape ngai ngai leo langa o tātou ngai ia awa nei whata mala I tātou tulou lava aina ia whapena o na lava tā oso ma e lava tā pena aisea kako kele I lor taime whapena o na fio mai ele matai kai mesi kia I le lilanga I kalesia awange koe regrettinga awange regreta ye oele na taimi unga o whapenga o ngā alu whape anga I loa ke whalongo. Anga I loa ke uskai anga I loa tatala lo loto I le tua. Praise the Lord. Au le mau e oe maa ula whanua matango fie o lo whapena o na. O le mkau kia la leo le alofa o le tua. Marite le vame leo le alofa o le li I ate oe maa. Praise God. Ia le whaftai e fwile ia ta maa. Ia le whata alofa atu sa mo le tunu pele.
Nei vai ngole fiafi so fa man malolo tatou li fa olo ke riso Yesu. Fatalo fatu ina yo tatou tu asina sina. Na te mama tu mana itina ma tu fatalo fatu ya te oto. Fela va se mo ma u mende fa salonga fa felo ya te oto vi ele tua. Praise God. Nenga te ilea ya ona I matua fo ita mama na itina yo usom to fa fine na yalo mafanau. Fa mo ele tua ya te oto nei vai ngole fiafi nenga te ile sunga fa fenga. La to fatua no foalo to vine tatasi o lo fa pena o ngalu ya. Au no fanga li sunga fa fenga ngolo fa pena na ngalu pe mbar puno wa il fa maoni lu mo le tua. Praise God. An fa ftaile lo tato wali o lo ana ma kausi mea tau le tua o lo fa penga on ke pa kaulai e kaula mua o ke riso Yesu wa me uma. Fa me fa ngolango fa me fa mo ngalu o nga pa I o le tua fa felo ya tu ya te o to mlama vi le tua. Le ngata ilea Yesu se au no lo fa pena na o Yesu to finga ile ngata ilea o e mawa to fitono ngalu nga le tua o ila to o fa pena fa pengaina ya la vale fa lo fita tunga ya o lo ngafa mo oi awale atina ino tino ke riso. Praise God. Finga wi nga o tanga te fa penga nga elo fa mongi le tuolo e vai vai tamu fai awale le ola na ana mo le ola fa pa ya ina ilo tato wali ni ile tua fa felo ya te o to malava. Le ngata ilea ya so se tasi o fa pena na maua nei fa salonga o lo fa penga nga lua ko ni live stream lunga fa au penga so tainga po lunga fa Facebook. Praise God. Fa felo ya te o to vi ile tua ile ngata ilea yo pa nga masani fo nei por kalame po follow us fo nei por kalame fa felo ya te o to ye le fa ngalo ina fo ile auso o lo fa pena na mai mo mai mata mai fa longo mai no fta po mai no fta lo mai fa felo ya te o to malava. Praise God. Le sunga le ile wa o male fartua o New Zealand ya bar maftanga foi. Praise God. Fatalo fatwa ya te o to le ngata ilea ya sunga forti akono fartua ya man maftanga foi Samoa fa felo ya te o to. Praise the Lord. Praise God. Ele ngata foi ilea ya sio mato foi ba ngai nei ya fa pena no fatalo fa felo ya te societas ya ele fangaloina fo ya sio mato media team ya se nisi fo ona yuso lo fa pena na ngafa fo marse kinga fo yole ole afu ole camera ma me fa pena fangol set up ma vi ele tua fa malo tua ya te ulua ya na yuso fo ya bole ngalwenga fita tunga lo fe ngai ma ulua ya ele ngata fo ya mal media team. Praise God. Ya to sawa ila lo tau ingo me o ma ya ele se vi ingo se tasi alvi inga fa pena na on te fa fo e tato ile tua le nga le fa nga lo ina fo fa talo fa tu fo ia ila to o fa pena ona ave apel ne po kala me fa ma ni fo tulimanu ni fo kulimanu. Praise God fa felo ia te o to o me piko sili le nga maka mo fi e u nga fa se ala e maka. Praise God fa mo le tu ile loto ਪਰ talo lava ye ile tua inga yo fa pena na tatala ile tua no tanga ma fa pulaina mata fale nganga inga ya aula usisila ile tua molon finngalo ya alfa afta ye ile lo tato wali. Praise the Almighty God. Ya olo fa pena sa mole tunu pele olo fa wa pe ya tato ya tusi pe le tusi le Isaia mta po lima fa po los fulu ya wa fa ya singa omio ka ko folau mai a ese molonga maka ngofi alfa afta ye ile ngaluo le tua olo mai o yo ngisi o me olo fa penga o pa ai ko ngo ai ngai le nga kai lo ko le kalesia le savalinga marka mo enga fo tangata fale anga wo fa mai o kanga ka fale anga le cristiano ya ai mo sia ka ko ku pelo sa mo olo fa penga nga fa vai ile tua sa mo. Praise the Lord. Ya alfa afta ile lo tato tua vi ile li olo fa penga un ka ko fa folau mai ngisho maka upu olo avea e tatou o se mea e o onga ilu mo le tua ia wa kangor ka ngaka fa imba me sua mali le ngaka ile onga luenga le pouliuni e au fa me ka ngaka onga luenga le man mala ma onga luenga le man mala mo fa me onga luenga le pouliuni wala ilo ka ngaka fa se ngal me sa o mal me se ole be watu ina mai le tua ole me sa ai ngo for ka ngaka ma fa se ole me se nga fa pe nga au nga mai ma ko nga me le lo au fa marka ka me sa ole me nga ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Ya alfa fa ile lo tato watua e fa ne lo swaf pa ia lo swaf ma malu ai se e fo la wa nga le tua
always on the move, alanga luenga leli. Why? Ele mangumalo ye fai ko o seoli. But it will always prevail. Praise the Almighty God. Ele kai me o mai kangaka makoyo kangaka. Alfaftaile letua, au letua will always remain the same letua. Why? Because a faithful letua, if a maoni letua, o kangaka, if a pengaunga, yan kama voile le pi fa valua kai le loko mo mafau fau. Ya asha onga ole na tula ole tangata. If mo wa ile ngona mamnatu, al matango fiela le ole tangata wa fa pengaunga. Fa fo winga longola ya keriso Yesu e se malonga maka ngofi. Ole aunga nga uwhenga mesa a bola tunu peli. Lo wola ina ia whaafo wina ia keriso Yesu. Praise God. Love ya ina e tātou e keriso Yesu. Praise God. E tātou tele ia luloa. Ia. E se mana mata ngofi e tātou anga ilu mo le tu e se talo. A matalia ina i fo ia le tātou por kalame. Ia. Maka ko whai me wha ngā solo ai. Ia ta maa. Ai le fa nga solo fo le fa me fa nga solo le poko mala kamai po se ko fa o se ukanga stangata no ina wata tai le tua ile folanga. Praise God. Si tia tato fa tua ala fa penana o fa le oina ilu moleli. Praise the Almighty God. Tato we for matalo tamai fa tai tele mo ne opportunity mata ngo fi leva no fa aro leva no le au maua le o etu ina mai ate mato for us to get right with you, Lord. Famolalo mato loto tamai fato ese atu yate o famangalo sumatu seyo luma. Famangalo le riese sasyo mato famangalo sumatu fatale. Lord la foi se upo se anga se amio mato son faye le tu samalo si fanga la fa funga anga lo mato tua famol mole famangalo mai mato fato ese atu tamai la ufio. Vi ia oile rie famolalo mato loto tamai tu inatu le yo au. Le mana lo toto Yesu e sau ina o matou loto ma mafufau. File o ina e la o fio fa mole ina ia fa pena na tapasata yala o ele li. Le ngata lea na luef soso ani mai la o fio ya te matou ina ia mafai ona so e fa malamo matou loto ina ia sulu ia le mata ngo fio lo mal malama le li. Praise God. Le male li la matalia ina nei por kalame ngalua ina fa wina tamashi tia le ya te oi. Tau tai mai la o fio fa mole. Ele mawhai ona whaonga ino mātou tangata pe au noa maoe. Ele mawhai na tau tala i mātou pe ale whanga nei nei oe. Ele mawhai ona minoi lo mātou ali pe ale ngalue ina e la wafio. Al whaftaile o mātou loto le li e a au whatasi mai la wafio mai mātou. Oi ea se mawhai ona whasang tau mai a te mātou. Praise God. Wai, nanga o oe le li o lo mātou malu a papa. O oe o lo mātou olo puni matangi o oe o lo tālo mātou atua. O oe o le faola, o oe o le ala o le manuia, o oe o le atua moni oe to tasi o lo soifua pe alama. O le na whai ale langi, mane lalo langi ma mea umolo iai. O e lava o le atua o le matango fie lava la o fio le rie. E vi i oe, tamane rie, Lord, tu ina ato mātou tangata i ate. Oe le ngata o i mātou nei e whapela to uma maua nei whasalaunga. So se tasi lo mātou atua. Lord, o ena talaina nei fai toa. O ena au ina mai tangata ina ia whalongo le lie. O laua fio le lie le aunga o whainga mea. O oe fo e i uatu ia i mea uma. Ia vi ia lava o e whavavau. Thank you, Lord. Ia i whaunga mamana whamole o laua fio i lunga ia i mātou uma. Talai o le mātou whalongo le lie. A o tawina i mātou le lie whamole. Ina ia aua nei foi fua i mātou o lau whanau. Ai oi mātou le ia avea se whale a onga ma tautia e au tauina unu mātou wola whale angang. Ina ia ati leo nu mātou lata ia te oi. Wani ngaluenga toi lalo whai ina le lio lolangi ni mano lo swafa keriso Yesu lo talepe ma whale onga ina. Ai e sau ina i mātou le mano lo toto pola pui oe le ali. Tuina atu fwole matao pola nea fiafi lo whai a onga mai oi a te mātou. Si tia mea oma le ali. Ono oi keriso Yesu ala tuele li el mato netata. Amen. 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 Vi ia tua. Praise the Almighty God. Ya alfaftaile le tua asa mbola tunu pele. Ia le ngata ile ai ngon fato tua. On makau kia yo le upo le li ya. Fa male upo le li. Alo fa tangata uma. Ai fa sisini ai ngon fato tua. Makau kia kele. Ele fa male upo le tua alo fa kangaka uma ngai alo ai fa sisili mo kangaka loloku. Le ai, fai mai, alofa i kanga ka uma.
Ai whasirisili le ai ngor whatua tua. Praise God. Ta ua tele. Ta ori kai ni ka ko ke marmalama il me ka ki el fina ngalo le tua. Ai sea. Oi la ko nge ka ua le ai ngor whatua tua wala ko whako kua ya ke riso Yesu. Praise God. Al whafkai ngā luta to wali. Ya. E whane ne ina non suafa pa ia. Ia. Ka ko koi fo ima i ka ko maka upo nge fiafi. Ya. Olo fa penga ka ko flau mai pele Isaia le an ta upo lima. Alo nga fai upo luas fulu. Ya ka ko kele yanga ku yelo na fai ta wina. Ya. Nisi fo yo me alo fa penga o nga fale le aku ngalu e fo ia la ngona man manatu fo yo totele. Praise God. Olo va so na tuana ya tu sa fa penga o nga o fo il fa malosi. Ya ma fa penga o nga ko fa makalkalainga. Olo makango fie le sa bola tunu pele a. Ole upo le tu e fe kalai le upo le li. A ola nga fe kalai le upo le tua e se man makaukia pe a nga fe kalai le upo le tua. Praise God. Why? Langa o le tua o ia e o le fe kalai nga o lo fe kalai mai langa upu. A le mele ya te tato e au ya te tato na tato man malamba. Po fe tonu le vaenga o le upo le tua o lo fa penga o nga. Au nga ye tato i lalo. Praise God. O le tele o nisho vaenga e fa penga o nga filufisasi e to tele. Filufisasi le tu lea o le kaufi uma mai a opolo inga saua ma le kengese se kau kua whalinga. Ai a whapengong specific ya te tātou. O le vai tautonu o le whiola i e tātou. Tātou le tono le kalesia po ka ko le kongo le nation. Langa taua isa ra elu le nation. Le nation ia isa la elu po le atunu. Ia po le nuu foi. Ia langa isa la elu le akungu. Po le ngu. Ka lofa ia ka koua. O sa aboa lea. O se ngu po se akungu. Praise God. Ia le whawhikai le tua. Au skari au se ngu po se akungu. Ia le whawhikai le li. Ai ui mo ngu po akungu umare lalo langi. Vai se le tua i Saraelu. O i Saraelu la lo whapenga nga avea ma whakaika inga. I whakaika i aila. Pea o ka winga ai po le whale a onga. Ade e ka le sia i kaimilingai. Ia le ngu o i Saraelu. O le whale a onga nga o ka kou kaimilingai. Le upo whawhenga o fie. Pea o nga fua i le upo le tua. Kele la o ngisho fea ngai nga mangisho mea nga kuua le tua ya Israel. Lea la langa whanga le a koe sau le upo le tua langa me kau kia le kau ka ko mo ka ngaka o ngu ese. Tangata o ngu ese. Praise God. Tatou sa whape nao na au noa ma le tua. Au ngoa ma se wha moe moe au ngoa ma whea ngai nga o Israelu. Ngā le ola ama whakan karioki. Ngai koe kufisini la ia le o isa kapua ia sa moa ia soia. Ele kapua isa moa ia iopa. Ele kapua isa sa moa ia Atonai. Ele tapua isa moa ia Elohim. Ele tapua isa moa ia Eloyong. O inga kapua isa moa. Nga kapua ia kangaloa langi. Kalofa ia ka koua. Ele nga kalanga kapua ia kangaloa langi. Ya sa whapenga fo i o nga kako wifo fo ia i mo mo meo kupu. Le nga sa kako wifo i mo meo gemongi. Sa whapenga o nga kako wifo i me ka ua mo kapua whangua. Ka rofa ia kako. Ngisho kako. Ki ngā langa vai a ku whai mai ua au sa mo i kalalele. Ua wha mai sa mo i le tua. Ala ifo i gemongi. O lai kari kongu i kalo le babau. Lai kari kongu ai mo mea whake mongi ma mea sa whapenga o nga. Kuma nga whapaupau o sa moa nga iai. Kero na tale atoi. Nga iai se kasi fwe o ka bao rea kungu. O le au le ka ua kwe ia te oe eno nga swafa. Au te langona o nisi o toutou te maua. Se tasi o ta bao rea tunu. O langa ia ngau ngau ka inga nga. Inga ia koe fo ia ku sa moa e koe a kua ia kangaloa langi. Lea sa kua ia sa moa ia sola. Fai mai, awangi o kako kula fo inga ia le tuanga o kako kua sa kupunga mai ai ma hola mai sa mo ka rofa ia kako longa winga o le ako i fo i kako ia o nga whakemo longa winga o le ako i o kako i fo i kemongi ia ai longa la vela lea fai mai ua o le kala lele ia la e pong sari ma fufa al makango fia la le upo le tua le isa ia le whakamo inge kai milinge langa i whale longa. Ai sea.
Or ke pakaula yo tato mal va ia kako. Peilan mele fa so kwa ia. Ele tula. Pei a ke pakaula I ku fa pau. No fa pela ia lo kako I ngala ngalue mai sa kangi. Ai ngalo ya o ma. Wa esele ngalue sa kangi le wa ngalue ke milinge. Ni ia le tua. Ule ale wala le ale ko nga uile wo mai sa kangi ya kako fa bon. Sakangi le wa ambaka nga ui mai ya sakangi fa ngale upole tua. Le wa ui mai sakangi wa ambaka fa nga sakangi le kele o ngisi pule la ai ko ngole lo. Wa fa nga ai nga ele tu e sakangi po le tua ngela langi. Ia le kele o loku. Kele o fai fe au. Kele o ilako. E fa pe nga. Fa se nga o mai ko kele ma fa sang ka ko kele le tua. Fa le longa. Praise the Almighty God. Ai fi wala le amio lilo fa ngale amio le anga e fa lilo me anga ngaluenga I koyo ai sia langa lelo avese le o lo fa la belave yang ngaluenga se fa u ka ye o le aya le ai le o lo fa la belave yang ngaluenga ele mafenga mangu mai luma ngaluenga langa ele mafenga sa o luma ai sia langa o lo soifua le amio tonu o lo soifua o lo yai le e o me o malava le ai le kalesia le li Lungal funga ele yor ke mesi ki ele kalesia. Praise God. Ngisho ka ngaka ele kan kongu me ka usikia. Ngisho ka ngaka ele kan kongu al meole kalesia ke miso Yesu e kalesia. Se fa u kala ele ngalu ele langi le ngalu e kwa. Wa amaile o pole tuanga manipulate ila ia le o mafofau ka ngaka. Kukusalele ya nga me nga fa fa ko ngo e ke nga mala nga mele fa ke miringe. Ngale au mai ole upo le tua kui ngā kui a ke oe ngare twist ole upo le li se a koa i alma fau ka kou. Ka lofa ia ka kou wa. E ui langa langa lua me whapea. Ia langa oi o le li ia e sa o a mea le li. Langa i le kami le li oriki Apollo e kami. A o le tua ia e mai moa le masila fia le tua ngalue ngarki Apollo lo fai. Praise God. Ele mafai langa sa o iluma. Ai se langa lai soi fua le o le kalesia. Le ele kalesia. Ai se langa lai ka ia lainga le anga pa i o le tua. Ole makau ki ala nga. Le o ele upo le tua fa mea. Sini le o lo kongu ya ke oe ngai lo le o lo kongu lo langi. E reflect ngai ka ngaka wa. Ma fanga la mafkanga ma le tua po whanau. Po atali ma fine o le tua. Praise God. Le tangata o fa pe nga pi yama wo I lo na tua wo sila fia fo e lo na tua. La fa mole upor kuspa yo le lo fa ile tua sila fia ile tua na tangata. Ka wa kele a. Wa manga ia lo nga lo pele ko kasim fa pe nga fa ko kom kan kom makalia oya. Praise God. Ele kuala o e pe yo se wo makoki o fa pe nga oya sa mo kupu tonu ya te tato. Bela nga linka o yo ka ko kingol malu e fio ile nga o le tua. Lunga la le pe sa o la filinga sa mola tunu pele. Ngo fa mai lola ia le kala kuspa ia. E sili la o yo le kongu ya te tato. Ngai lo le o kongu la langi a ko sili o le kongu la langi. O sa kangi le kongu la langi. O yo le tu la langi. Praise God. Alfa fkanga ile li wai o wo sa kangi against ile tua. Fa sa kau ile tua so sa ili ala sa kangi le awala. Inga ia fa pe nga o nga fango ri ko kele. Ai fa le longa la ngalu e ngel kai miringe. Nge ke ufa pe ka ko la ngalu mai ko le papia ngalu mai o le hai la wo o ko le kalesia le ngalu ai. Al ka wala le ta tol matala. Praise the Almighty God. Al fa taile le li ia. Aisha, la nga ya le o po le tua. Yang ka ko mai mola ile mo ko va ai po angi sio ko nga me le ngalu mai ya shakangi ku a. Praise God. Ngai ko vai kula ia le kele o meolo fa penga nga nginga ku kongo roku le nga kanga kongo a inga sama kwale o nga kasi abole upo le tua. Praise God. To tele unisi mo fa penga o nga fa solofa ilalo le ora le tua ngisi wale ko murmurika ile ora le li. Ole upu sa o nga. Ai ko ke pakaula aba ko fa kai ngai ko ke pakaula ingel fa nga malo le we ke minga mo pulenga po covenant mo governments. Po pulenga fenga malo. Ole mela wasa unge se kulo wa ele tule ele fa pe ole va ko ar se me nga ye fa ka ya te tato. Me ka ole human rights. Aya te tawo tangata. Fa mai e ya mo me ka o human rights bo civil rights tangata.
E au foi langa o kauinga ka ko inga yo ka ko malama yo ka ko ayaka kaunge. O nga faali la ia le opinion o tangata. Wa ia ila ko inga me foi le ka o le freedom of religion. E se molongo makau kia. Aka ko falongo longo inge so. E se mane maka ngo fio ngi mea. Ai fa le longan me langa lua ba ye kua. Wai langa so lofa ila lo le ora le tua. Ka lofa ia ka ko wa. Ka koe ke pakaura ila ia le mele wa kam fai nge. Kai mir nge inga ya fa penga o nga kukusa le aya o ka malo mal vingi. Equal rights. Ale male mal female, man and woman. Equal rights ala ua. Ia nga fai mai la ia le ia ka ke pakaura nge le fai ngol fai nga malo ia popule nga kongo ngu mala le fanga ko nga me fa penga fa ka inga. Ia wa fa penga ia wa yengi so nga kinga ia se kure ele fa pe o se fa ko sisi ku. Ale winga fa bekaranga o fa kai inga le abaku. E ngi so kinga sili musa la ko ya ka mama ya ku kinga nga ilo ka ma. Ya. O nga fo ya finga o mo so nga fo ya mo murkinga me fo nga ka ko kilo ngi o tato walo ma fa na ka ke va ya ku ilo ka fingi. E vape matua vape na ma fo fa nga ilo fanga u kama. El fanga u kama yo la ka ku lei mai ai ku a mo kingi vape yo matua o ma fo fa. Ya o nga pa wa ngau singa ngau sie ye le tua. Ya le winga fa makalanga. O I wa pese I fa le wa fa se ai ko kele le kule wa mai le complaints fo ya ngai kinga po ka mai ka ia ba ku o I pulo fa fanga wenga fanga malo fa pe le unfair fo ile le fanga e ka kawanga kukusa ai ka kawo o mo ka malo lo ma vinge me se kongo nga luenga ia le ka komo ba winga nge kongo fa fanga luenga ia wa fa penga nga pule ngi sho kinga e po ngi sho ka mai kai ia fe me fa longo ia ka malo lo e fa penga foi fanga malo wa isi malo wa o kinga o yo mingska e palemia por le preskenge wa kai al malo praise God ya ele nga ka foi ele nga ya fanga le ka kikilo isi ku ele sha fa nga me ya o le principal le wa makanga o bai kongo le lotu nga mai la ele kongo le kalesia lo kan mo le kalesia le tua amai la ele kongo le kalesia o le same principle le usi I mai kongo I le ngaka la nga same principle le wa mai si I mai kongo le kalesia o same principle fo ala le lo wa mai ku kongo ainga ngaka ke lo la mai mo so le o le mafo fa ula ka ko fa pe le sha fa nga me ala ye isi nga kingala o le pele skenge isi palemia isi mingiska isi la e pule ye ngi so nga kinga I fa nga luenga me fa penga ele leia nga luenga ngi so nga kinga I nga alula ile ma fa fo ka ko ele sha fa nga me nga baila ile kinga ko nga luenga le tua ma fa penga nga ave el ko fi fa fe au ma fa penga nga fa nga inga ko le kalesia ya ma ave ila ko e pe yo pila si ko le kalesia praise God. Ai ko fuang ele upole tua. E se ale me la ka ki ele upole tua e se ale me ka ngakalo go fa. E fa le longa le afo ile ngo for ngaka ba ko fa upset pe fa so lo fa ila lo ile ora le tua. Ale ora ile tua mangi ngole ora le tua. So ole mela le au ni a che cha cho ngo ko manga ku e cha cho wai. E o yo le poko ka ngaka ma le poko ya le mela le fa kusa ile ele upole tu el poko lo langi langa el poko lo langi el poko fa ke bongi ka koe papa ila ile o ila nga lue mai ku o mengi na nga always against it au I tawa tele matalo I tato praise the Lord tawa tele ko fo I mo ka ko le upole tu ka o kele fa e o tato uma papa ai nga ileli ko sikar kiam so le tu Lord o le asa upu le asa fe kalainga le ase awa onga mai a te oe, o le ase awa inga mai a te oe, au le afo iso whaton wina o I mato. Au le afo le poto e to ina mai a te oe inga I whape ngā onga. Lifi e lunga leo langa o mako. Ta ua tele. Praise God. O ila, a sasi ila le ba i o kako, e mawhai anga, au mai e kako, kumanga ia mai whafo. Le winga le whamakalanga whafo aku mare e kalesia. Kumanga ia langi nga baila ia le nga lue inga ko kongo nga lue nga le tua praise God fale longa nga ko fisidi la ia le oila le nga lue mai ko manipulate uma me ngai pe fa senga uma me ngai la nga ile mo fai ko saula nga ngole tua mo ko fa se me o ku si inga ko ngol ku spaia
O ke le lo ya o po le asa ka o fie ngai ku. Pe ma fai onga ko sa le anga ngole tu ma ko fa se me o ku sie ko ngol ku spai. Ia rongo winga aka ko o mangir ko nga me anga fa me o fekala I mai le anga ngole tu ya tia. O fekala I mai le anga ngole tu ya ki onga ka ko mun muli ala ia le I me anga. Au ka ko le o mai su ele o poleli. So ri ko ke lo nga o ma ku longo inga sa va vali ka ko yo ka ko kumwa. Ka rofa ia ka ko wa. Wa ko nga lu nga le vai asa vali di kumwa. Praise God. Wa upside down uma me opa. Ya alfa afkaina lo tato tua ai se ala nga lo so I fuole tua. Sa bole tu no pele. E fiular ko kele kama fai manipulate le o poleli nga awange nga lo ya ka ko lo so I fuole tua. O le ilunga funga ile le nga pa yo le li. So elar kai mi fuole le kilo me va vai va pe so la en me nga ese ya le ali e malisi vai. Ya la nga ole so I fuole nga ngole tua ya ele nga o la ko kele fungi so o ngole afa ka wala nga ngal bele ele kaufa akangia kawa kene ya te tato se ko o mai ele upo le tua. Praise the Lord. Wangi so me lo afa inga I kongo ai le afa inga I kongo le kalesia. Ai ta o tele. Praise the Almighty God. Nisi lau tato o le fi fa longo ya se alanga bo feu o fa longo. Niso ka ko ele fi manga o ya se alanga I musu e ko e se mai mal me o la ya. O le tu za o le punga. Wai musu e ke ru ese mai ai se alanga bo so malia ya ke o ele me o e ya. Ai so malia le o so malia ngi me sa o so malia me onga. Ka rofa ya ka ko o me o le onga I lu mo le tua. Praise the Lord. Ya alfa aftaile lo tato boli. Isaia mka upo lima foi upo los fulu. Fa mai lona fai tau wina. O ta alofa ya te latou, o e fai mai ua le leile me leanga. Ai leanga le me le lei. O e fai ma malama le pauliuli, ai fai fo I ma pauliuli le malama. O e fai ma mea sua malia le mea ona. Ai fai ma mea ona le mea sua malia. Klin kata le upo le lia. O ta alofa ya te latou. Oi ta lofa ya te la tau lo inga ka ngia mai ai ele ai se unga lele. Ele I u se manguia oi ta lofa ya te la tau. Praise God. Alfa fgainga ile tua oi ta lofa ya te la tau. Ele I umal manguia. Oi la tau fa penga au mai anga luenga al pauliuli fai ma ngaluenga al malama ai mai ngaluenga al malama fai ma ngaluenga al pauliuli. O la to wo fa penga nga o mai me so malie fa me onga mai me onga fa me so malie. Praise God. Ai fa ke ka ko nga me fa pe. Hallelujah. Ta wa le sa mo le tunu pele le surrender le o ta to ya kiriso Yesu. Ta wo tele. Le nga tele le a ta wa la le o le nga lua le nga pa I o le tu ta ya la ino ta to loto. Sa o me ke pa ka lo I ta to. Inga ia whapenga o ngā kiri toa o tātou loto. Sa ini leo pole li se o kā kou whāpai leo pole tua. Praise the Lord. Ko kele lau ngisi. Se kulo ua. Ko kele ngisi whai kau kuspa ia mukwane malmalama. Ko kele ngisi o lo whapenga alu le loko ele malmalama. Ko kele ngisi o lo whapenga o kā pua ile tua ile whale. Ai le malmalama ile tua. Laka ile tua ilau muku. Le loto. Le mama o ese. Simple words upu fa fango fie. Ache upu fe kala yele li. La fia finge yo la fa penga nga kala ngoa nga I mole makaukia mole fa alele ole merle kupu jo ka ko kungu o sabo. Praise God. Ole ale mele kupu ka ko kungu o sabo. Ele alu so ka mi ke kala ngoa ngisi nga. Ka ko. Praise the Lord. Kako kele yo aku ke fifa makala ko so ka mai testimony Se ka mai testimony fo ya. Sa ngofo fo ya leva nga yaso mama fau e fa makala ela ka testimony pele. Le ai. Engo se ka mai vai ngol me ka fia pa ai. Ole fa pia o ele se fa mo lunga lo tfa to ye te oi. A lela au ko fa makala inga. Inga ia whape nao na. Ai mai moa nge pēpa wa ai mai nge kia. O ke le loia ke oepo la sa wa ai mai kia. To tele o nisi e whape nganga se se lako wa ai whang mai whangale ia. Ole upu whangale o le kakukarangoa. Le tala noa.
Le shea, So tele ni se vai mai fa pe mai o le palangi po o le afkasi. Ia o ngā afua ko i lo whai, ui e pe se i palangi whai. A o ngisi o lako le lako ke loanga. Ka ngaka fwoi e le loanga o ngā makua o ngai Samoa langa o Samoa. Ngā whawhai le le mai i lo uola. O le olanga lau au i Samoa, o ke le i ola kongo ngingu mawai. Beo ingi whai ngā ngu. O au ianga uola au i e yukar ko ngā vau. Whai mai kala ngisi o ngā uola i kan kaulanga, o ke le i ola i kai si kaulanga. O au ngā ola yukar vau. Le mea whaalele, o le au wala le I ai pe koi kiki, ongo kilomika le me la ai anga I kua le meolo o iaila. Le ko ngā vau. Yo I ngā la kua ela si o mako ufale. Yo I ngā la sa ola inga ola le ko ngā vau. Whasanga I le ko ngā vau. Ka mo le whasanga I lisi kuor ko ngā vau, ki kilo lisi kuor ko ngā vau. Kilo anga ilunga, ia kau le va ai ngai wheku o le langi. Ia le winga la whamakalanga, whapupu le kala. Ele yengi luxury o le mako whale sa iai, o nga o le tūwhale, le mo le lima vai, fo le so mako ainga, ngare kasir kanga whainga luenga, ngare mako kamasa whainga luenga, ia le ko kele yo mako, o le kausanga ngau o kuaia le kise le mako whale o le iwa ongo. Ia o kongo kola le kise le mako whale, ua whapenga o le kausanga munmuli ngau au le aonga, Ia ka mo foi le sa fai ia mea o ngal mori fangu foi ia mori kalsingi foi le mori fangu ia o ki la kalsingi ia so bai le uso e maluang lo le fiafi ia wa longa winga wa mo moi wa fai le pongsa me wa au kango so pe alis kalsingi ia le winga fam kala fa pur kala ko so bai nga ila nga kere o kala ngo kere manga kala pia o le kala angolo o langa langa ile wa le au ale winga fam kala nga o le menga wola mai a saula ia le nga ia le so ingo fa ola inga lo tangata wala au foi la ia le tua ilo wolanga ma fa pe nga su ia le li ilo wolanga ma esen be wo fa kula ia wele li ole amakanga la ka mira fa pe la fa fola wele nga wenga le tua o nga la le ku foi le nga o kilo nga ile ku foi le ale multicultural fa nga inga nga ilua ka ngwan nga samu ka ngwan ingilisi Inga ia au ma reach out a koi fo ia la to ele mal malama nganga Samoa. Ai mai se fo anga ia lo ma fa na o lo feola I kongo a kungu ngei. E fa ngo fie langa adapti le ku fo le ingilisi ia. Ia le ingilisi fo ia ka ko o ka mo e pangu a ele. E o ia le fia ka usanga nga ia kungu ngei o le kwa o ki ar simili. O la ka mo fa ia ele a ko pa to la ka mo fa. Ale wenga fa makalanga. Au ingasa ia lo to saka kia I le tuna e multicultural la so sa ngo fola ma al melanga nga va ia nga ia mo ki kilonga ia manatu lofa a minga ia lo mafana o le feola I tonu atunu nei ele malmalama ele simple fanga le ngana fa faingo fie ngan Samoa kai pe ka mo malo sau e ka mo ia alu ia fa fetai ia tulo Yo opo fa fengo fi ai o lo la ka ngo nga fa pe le ka ngo e wa ma ka lo ma kwa ngenge fu a ko a on mela le ke mo ma winga la ngi so alo ma fa nga o lo ko a ko mo ile lo ele nga ka mo ile lo ko a ko no la ko Facebook ka ma fo le pc I fa le ki kilo mai pasta pe ki kilo mo foi fe a wala fa ka pe o kuspa ia la fa ka e ele lo la lungo le Instagram o la lungo le Facebook swipe ang e fa pe Ia o so ngai emotivo ia pasi ang e whapea ka alo whai a kātou Nga moni mawinga la ia le tūna a te rola tala ia te oi ai ese se mea nga lue ia I le tua I le loto o tangata nga lue le tua o le afu o le mela le na tuina I le tua ia te au o le Samoa tau tala ngana Samoa man mea whawhailele mai elo o langa o Samoa Al koe ke pakaula ila, al koe reach out I ka ngaka Samoa, ili ngana Samoa. So o ila le winga la whamtalanga, al koe ke pakaula I ngo whapiso. O lai ke le si whai whia o lai kaukala ni nganga Samoa, ma kuale le ia o kaukala ni nganga Samoa. O whai whia o lai ma kua langa isi a langa ke le i o kai mo ke whai kau kuspa ia pālangi, se a usa u kuspa ia Samoa, whai kau. O ke le ala o whai kau kuspa ia, pole whion pa ia le tua, ia o kuspa ia ale a Whapretania.
ele nga kai foi nga alfa fai lele mai foi o fa le nganga ole evangelist palangi nga fa fai lele nga o fa le nganga ele fa fai lele nga se fai fe au sa bo e la ngi se ola ka o ko fa penga ai ko e fa mo sole o se wa pa wa la fa fe kai ele o se sa bo nga fa fai lele lo o fa le nganga ya lo winga fa makalanga ele fa ka cheli ya pa wa ala le tua ya le me ku ya ka nga kai le ku male ku ya le melanga ke pa ka ura e la lo wa ya loto fa pe o le pe se mafuanga wa ka winga ele evangelia le evangelist le palang ma ka winga ele nga ka nga ya o fa ka ku spa ya palang ya masawa ya pe ka yang chol ama ka longa su ku spa ya sa mo fa ka ku spa ya sa mo ya bolar ko nga me fa ka ku nga ka mo e alu fa pe ka ki kilo ka sur fa pe ko fa ka ke le ngi upa ka ngol ku spa ya le nga ka ko ya lu nga la fa mo ka nga ai nga lu le tu e me uma ale purpose la le waka fa sanga ya sa mo la tunu pele makala mo ku nga ka ko ai fa mai la ye ke au po au se afkasi po au palang ka lo fa ya ka ko san mo e no mo le tu le au palang e au se afkasi o sa mo e pa e fa fo i le pa u le va fu le ai a sa mo le lo to tanga nei o ke fia u ye i si o ngu o sa mo e o fo le ngu o ka ko ke fia le ngu o ka ko praise God ai se ala nga o e le passion o u le ngu o tato ke le la o kai mi fa le winga fa makalanga ko ke ma u ai fo le fa ku le kala o le ngu e mai fa filongia mo le fiong pa ia le tua nga fa pe la ia le o ke against le ngu o ke le against si ngu au taua le ya te tato awange au mai le ngu e fa pe nga o nga ka o ama ele ngu le upo le tua i lalo maka mo fai ka ko e amele ngu o ka ko e fa filongia ile upo le tua maka mo fai au mai e ka mo fai amele ngu e fa vasenga ile upo le tua pe yo le ngu o sidi le ngu ngai le upo le tua pe le upo masenga fai ka ko fa mai au ngo le ngu ele mamalu kala le ai fa mo le ngu o fa kasi mal kala le e lo maka ngo fi le kunga ai shala ngo ka ko sa bo o le kala le e fa pe nga muli ile o langa o ka ko ai le mafenga muli kala le le o langa o ka ko o le melanga le nga kele nga fa felu sasi a ko ai me upa wa ka mo fa ka ko e mele ngu e muli kala le ngu le ai e mo le ngu ai e mo le kala le ai folo ko le ngu i ko ai ko fisili la me ka o kala le o fa ko kala le o ke biso Yesu praise God o le center fo nga o kala le e kala ngor le fiong pa ia le tua e center o ke biso Yesu a orang kai ka inga Yesu fo la nga ka ko e se mo nga maka ngofie praise the Almighty God ya ko fa pupul fa mkalanga o le mafuanga langa o ka ko fa sanga ia kala ngo ko iso ka ko nganga ye fo la ngi se ma o fo ke fo tol le ye fa sa bola ka mala ka lo fo ya ka ya la lo ma ko fe menga wola wa ngola sa bo ke le yo la ngi sila pe nga wola ya uska ya pe nga wola fa fo o sa bo nga wola ka lo fo ya ka ko wa praise the Almighty God ya ele se me mi ka se kasi alme oli o tato lo to fa vitaia ile tu o fa nga inga le ola moleli le ala ya we lo la fe awole tu ya te tato tanga ta sabo le ala pese i o ngiso ka ko e fo e ka ko fa longo langa kele ngofo kasi valu ko lu o e fa longo ya kele meke le o kele meke le fo ko o songe ya kele meke le fo ko ka ko fa sanga ka lo fa ya ka ko ale mela le se mal ma ofa o le upo le tua le van fa vai le upo le li kasi valu ko o nga palasi e le kuspa e ko kongo sa bo praise God le winga yo fa makalanga le kuspa e fa pertania ya nga umala ia lea ia nga lua la nga ngole tua mga imisyo nga le nga yai mga ko inga nga yai nga fa pe nga nga liu inga ia kuspa ia la le fa pertania nga ka ko le ala wa ka go uai lo la kuspa ia nga le o ala kuspa ia le pe fu ai lungo sefe u kuspa ia le pe fu ai la lo ka poki u kuspa ia la ke u kongole ako fa ko ala nga kuspa ia li si pe ola sa ka lo fa ya ka ko wa ya o li si wa ke wa ya ngalang kuspa ia lu ngal fa kalang ko pe ka ko ka u me o nga wo fa me so malia me so malia wo fa me o nga ke enga fa le longa ke enga ka ko fina ngalo le tua praise God o ngi si me o fa pe nga fa ki ai ma fa nga ka ko
Se me olo fa penga un sai ki e ka ko ma me fa le longa o le nga lua ba yele li o la langi tua. E kai me au kuskusi nga la poskolo Paulo ko si i mai ale e lua ko inito. Lang kusi longa lua fa penga un ave ko inito. Ma fa penga un fa mga ko ya ke la ko me awa nge o ko wofo. Ele se me fa kaya sa ka inga ave ma angelo mal malaba. Au ila to uma fo alo fa penga nga fa ya i la la vea ko mga apostolo fo yo mo apostolo pepelo kama fo ila ia leo ako va ko le upole to si ile upole to e sele motive la ku le mai ku le nga kala nga ar ke le fo fa fe au lo fa penga nga la ko manipulating le upole ni mo fa saying le upole to so la ia la ko la vea fo nga fa fe au nga ia me nga bo pe ale uska ile li alo fa ia ka ko ele fa pela le fa ko le fiesili ai mai al taua i o le me whapenga o ngā tun i ne ka ko i la ngonga ka ko le me o le ka ki e whina ngalo le tua. Praise God. Alonga ka ua le sa moa le tunu pele. Mi ia tama. Ko kele la ngisho whanga le la ka ngoi kongo ka koloko i whale. O ngā luenga al pou niuni. Ngā luenga ko i nalo sa kangi. Ngā luenga ke bongi o lo whai. Mea o lo whapenga o ngā whaseinga ko kele o ka ko. Praise God. Se tu lo ua nga ese kala se kasi o fai fea nga whapenga nga fai ese kasi o uso. A le uso la nga se o koe whamakala e kia whamacholi. Whamale kala alis fai fea nga. Whamai o le la nga oi. E au nga mo kong fingisi foi nga o fai fea oi e kukong. Whakwea. Whamai o le oi. Le whakau me e kia. Whamai o le la nga fai fea au lea. Whamai. E au nga le la nga fai fea au le pe aur ke me fai kong fingisi nga o fai fea au a. Ia ngau ngai la ia leo langa lau ngai fai fai au ka alofa ia ka ko. Oi, wai la vea lo le upole tua e fai mai lo la ia le nga o fai fai. Oi, e fai fai lo le tunu. O fai ole ala ole a, ia, so le ka alofa la le ia ka ko wa. Praise God. Ia le fai fai le li. O lo inga la abe kongu inga nga fungkanga o fai fai au. E fai alafi e kongu inga e ka mafoi le a. Ngau malola ia baila ia le o fai fai au le ka ua le auro. Ka alofa ia ka ko le a, ia le tufa le tua ia. Kala ingal le chufaleli al chufaleli e proveio la praise the almighty God al fafkaile le tua a mo le vangoa fa nga ka kaula vango ku nga mai le tua ai me se ka ko fa penga nga fa me ka ko au nga le tua ka ko fa penga nga ko fa nga le tua a mo le vangoa ka u fe au le tua ai le mo le vangoa nga sa la ia le se ala me la fa ka lo fa ya ka ko praise God al fafkaile le li nga ko ki kilo le maka ko ko va bai moli mawinga la nga me fa penge fa pupula ka ko le ni so ka ko le pula e ka ko ke le do le I happen lu mo ka ko am kwa nge fu a ko le chano ka ko lu bai ai sia o ngal pupu o ba ai ka ko ke le fa ka nga le li e fa pula yo tatu mata fa le nga oi o me vale nga pupula o la ia lo kama vole le o me vale le pupula ba kama kwa pupu e sel pupula fa pe ai ko mga o mianga me ko ke e nga ilunga fa pe mga au anga e mixi se me vale alo fa ya ka ko ai o me fa pe nga o nga fa ali me le tu ai fa puiki ai maka fa pe alo fa ya ka ko san mo no moleli praise the almighty God le la bebe ai lo la mo merkele mo le bomba perfect pelo wa pepelo ila ko nga Faya o nga pepelo, la ko e fa folinga, a o mo luko fe ai, le nga ka nga o mo meu au nga fo i le fa petania mo hirelings, mo mea haya, pa wale me la sa wenga nga wa i kupe, e le se lo fa i le la fuma moi, ka lo fa i a ka ko, praise God, a se mo non taua sa mo la tunu pele, taua na ia te tatou, a se la ngor cost, o le tau na whatauina ai le e kalesia. Le tau na whatauina ai o e whatauina ia, e selo na taua. O le ale tau lea, o le toto pa ia ke riso Yesu. Al whawhkaile i le li, e la le kaimi e whapenga ia, whangalo le makangofi e la i o a fiafi whapenge e whasoa i le upo le tua. Le kako ke kalangoa. Whangale ia, ngā o au le kalangoa. Ia se vanga ngai, ngai ke commenti, ngai ke kalangoa ma le text. Ia o au le kalangoa mai o le text, kalangoa kua whapea. Ia ila isi o lai comment mai, aile iloa kua e sel mele aluange e comment. Ia alo te tala no atu, ia alu ingal whamkalama. Praise God. E le so e vi ingai o e ma.
Al vi inga ya ona fafo I le tua le ngaka I le. Al fai me whalangolango kako le nganga lua le nganga pa I o le tua. Praise the Almighty God. Ya al whafkai le lo tato wali. Whangenge e pēr suafo kako wali. Amen. Praise the Lord. Ya ka koe o mai iri kako makau. Praise God. E leo se mea whankaya sa kanginga avea maangelu al mal malama. Al mele leo kele ngā whainga ele kele o mau mea. Ele ngā kai kongo kako ainga. Al whape fwe kongo le ekalesia. Praise God. Ka koe reflectanga I le kūlea a. Ka koe kepa kaura I le tūlea. Tātou whalele. E alu ala kalangoa I a Samoa. Whasoa I so kako kungu. Kako Samoa e elango ngā fo ilea kako. E alu ile li. Whalea. E alu ile tua. Ko e alu I mea ia o ngā whake mongi. E whe mau wa I solo whape ngā kako. Lisi. E lole tua. A siri aku ronga. Karikongu I mo murke mongi. Karikongu I mo o ngā whake mongi. Ele upule kele ngā lawe vea kako Samoa le kele ngā fiengi so kako e whai. Ele sa la upu mai ngā mua. Fie kele kako Samoa e lafo le upu ngā meise amo ka ngā kaloloku. Fam e alu ase me kalangoa a whaalele I le tua ma meanga. Ai koe sa wale kalangoa I ui. E langa ele sa la upu mai ngā mua. Upu mai ngā mua ele sa la upu mai ngā mua. Ka ke fie I loa. E ka alofa I a kako. Lewa e kalangoa. Wa sili aku ia upu mai ngā mua. Ngai lo le suafo I Yesu Keriso. Mafua maisia. Olo loto. Elo ia Keriso Yesu. A olo loto. Lai oia o ngā whake mongi. Ka lo le wawau ma kuma ngā whapau ngā iai. Ka alofa ia kako. Ka kepa kaura. Masinga ngei. Ko kongo aku ngu ngei. E ele me wha mga kuinga le masinga ngei. Ola me le wha mga ku le masinga ngei. Mole me ka o le Halloween. Lea lau koi kiki ngai ala ku ngai kongo le kelo whalo loa wa makan display mai e me ala Halloween. A ole me ala le aksere o ira ngā o mea whake mongi a ngai ke wa ai ai. Wo oi lole o suka laki o keu mai moa. Mea whaai e pe se I whakatun mole a mai ngai I promote ai mea ngai. A moa ka whake mongi uma mea ngai pipi ai. Ar ko kele I o ngisi o ka kou no loku. Ka ngaka no loku. E o I le au whao la inga. Le wha mga koe la kou mea ka o le Halloween. Ka alofa ia ka kou a. Ai au e le upo le tua. Le meo e le lao aia le lii. Ma le lao aia ke mongi. E o ila ngale kala ngoa e mo meo mea ai e whapenga. Nga sacrifice ke mongi. Ma mo me dedicate ke mongi. Whai mai auange e pātei ka ilungo le lao ai ngā. Aisea. Langa ele fe anga inga luenga le malama ma le pauli uli. Ele ise so kanga o Keriso ma peli alu. Ka alofa ia ka ko. Ang iso ka ko. Ulai whai au kanga kaloloku. Praise the Almighty God. Ale whai kongo a inga. Le moli ma winga ngisi o nga ialo ma whaanga. Ale wha kanga e kanga kaloloku. O ngisi o halo o wha whea ngaina. O ngisi o ka maiki. E o ili loku. Ai o kai mol Halloween o keu wha mo pinka ma ia iku fo ie a keu wenga ka maiki ma fa pe nga fe wa I solo ma ai wa ku I fa le trick or treat I mo ku I solo I fa lo ai nga fa ma it's fun entertain ai ka maiki ma wa ku ai ka maiki fe ma fe ka lo fa ia ka ko. Praise the Almighty God. Nga ko ku fisini la ia le e o nga kasi me fa pe ma mea tauletua. But that is just the friction of it. Ska mai mea al mea nga. Ai e se malonga onga. Al mea wakupua. Wa se se nga. Ere maa fau or kokele. Ale fa mga kui sa amol mea nga. Kokele ungiso sa amol. Ale fa mga kui ngai kongo kungu ngai. Ai leke alu le loku. Asu sa e alu le loku. Awa o mga pingi se au tiko tweet nga ile lasko nga. Le ale aso le fa mga kuai. Ka alofa ia kako. Ko kele la ngiso ka ko fa pe nga ka kala fe ko o mai nga ka maiki mi alo fa ko nga ka maiki va ko me nga mai ka maiki nga ke lo la so nga o la so nga ka pungi le la upa pepe e mar sai no mai nga. Jesus loves you.
Le whakanga mea ngai kongi. Ka alofa ia kākou. Praise the Almighty God. We have to stand up for the truth. Ku oi ile meo ngai ke ku ai. A whaila o lo vaila ku i o laulangi. Ka alofa ia kākou. O ye ku i o laulangi a o lo nguku e pipi i anga il farsa. Pipi i o lo nguku le upole li a o lo loko lai kōsinga i o. Ka alofa ia kākou e whaile longa bole ngā lue o le li o laulangi. Le ngā lue mai e kua ngai aleluia la ia le mai amenge ile a sa le ke kapua i ke mongi e sa ua mai le sunga fua e kau le kai o le sa. Praise God. Ia wa afia ko ia manga yalo manga i whangau. Ia whamai ala ngor whamanga kuinga o e whioti. Whamanatu e tangate e koe ki kiro le mo whamanga kuinga o le oki. Ka whaku so le se ala koe ngā whōringa e o mai e o. Ka rofa ia kako ai se ala ngai always against i le tua. A oile ngā lue mai e kua mea ngā. Pei lau le mai le la vei fwe kākou Samoa. Kākou Samoa. E a fia rose ka ngaka i se mai ke mongi fo i lele. Au ko me ki e mo mua a ami mai mo mo kaula sea po le whakaula iku. Ai o i le roku. Anu ka makau ke. E o i le roku. Ai le whakaula iku, mai le kaula sea, o whea o ele koe inga le fufo ore mai dea. Ka rofa ia kākou wa. Praise the Almighty God. Ngā vela ia le yo. Palu ngai vai fo ia ie. Bakuri kupe yo. Ska mai kai me akiri ia. E ke rola kale ia. E le anu ese ere ke mongi. Ngā le akiri ngā aka yo ke mongi. Akiri ngā aka yo le iku. Ka rofa ia kākou. Au ka ngaka ie whakau ka kalama, i whai mo ka ngaka o ainga. Whai mai kalar kuspa ia, ele koe ilo ele oki mea le ola lai whai. Ele ilo ar ka ngaka o rau o oki, i lalo yo. Mea ka kou le whai nunga i. Paula mea le ngau mai ele oki lalo yo, le apangoa le se e ei oe mau. Ka rofa ia ka kou wa. Praise the Almighty God. Le ngau mai le apangoa ka ua, ele mawhainga sau koe whaali aku ia ki oe. Anga whapea ngā sau mawhaing sau whaari mai a kio e mau. Se mangu le ma wale ama ngor ka ngaka uoki e salamo i lumo le tua. A whamarkala lupo le li. Or kai me oki e ka ngaka ele koe esi salamo i kuar kunga mau. Praise God. Au le almele wa o ka winga i kako. E se whale i longa a sa mo le tunupe. Mo o ngā whake mongi a le se e koe ama kako. Au kako ka ngaka roloku. Ka rofa ia kākou wa. Ai se ke misa whapenga o ngā lo ke ai whorma ka upu lea. Ai e longa ka ua. Koe whangu ia te tātou e whale longa me o lenga lue mai le li o laulangi e whasenga ia tātou. Praise God. Whasenga i kākou inga ia ba esor kākou mafau whau mai le tua. Mafua mai sea. Langa i leo au kau inga i kongo le loku. Mafua mai sea se o whea kwa se kalama kau kia lea a. O ai Samoa. Kolu le leia o ngā whaiwhe au o lai Samoa. Mea ea o kau inga i mo meo whaiwhe au langa le upu sa o le upu nge. Ko kongo ngā fuanga nge e ke mongia. Anga ke iroa. Anga ke whaalongo i. Anga ngai o oi ai. Ea o kau inga i whaiwhe au ea o kau inga le upu le tua. Au ko kongo ngā fuanga i e ke mongia. Ngai koe whisini la ia le o whea o iei le mana o le tua i ko kongo i. Mea o lea o kau inga i langa upu. Whea o iei. Nothing at all. Why? Whale longa. O ai wa rulinga. Wa rule ai. E le li o laulangi. Rule ai. Le malusi anga le pauliuni. A lea o kau inga i le upu le tua. Ka rofa ia ka koua. Ai ke mongia ko kongo. Kumu i ke mongi. Whamekar kongo ngangi so la ko awar so nga pisa i. Ke wa fasia o le ango fuanga lea. O le ango fuanga lea o lea o kau inga i kuspaia. O ia awar so nga pisa i kongi. Ai sea. Nanga ke wa fasia langa i ere kenge le wherua i. Ele lo makua le i. Ka rofa ia ka koua. Fasisea kwa ia mga yalo mawhangau. Make up na mawhawhau oe. Oe ke ifo iai. Ke mongi pe ke ifo i le tua. Praise the Almighty God. Melo langa e maua pe asau kūrunga le punela. A mai le upo le tua ngar kiliva mai a se kulo ua a. Ele o lai le anganga e whapenga nga. A kilenga le ilo le anganga. A se alanga nga e o whai whau nga e le ilo le whai whau.
E mo mia le fai fe au le mana mai le tua. E mo mia le fai fe au le fa unga mai le tua. E mo mia le fai fe au le. Le ngalua o le nganga pa ia o le tua. E mo mia le fai fe au le. Praise God. Le pelu mai le tua. Inga ia fa penga. Ola mo mo le fai fe au. Nga kafera ia le manongi le ole ola. Le malosi anga le ole tua. Inga ia ola I foi le kalesia. Ia ola la manga la mai le tua pe a fai o le me ola au ka winga ai. Ngai fai fe au ngai e ke bongia. Talo fai a ka koua. Praise the Almighty God. Hallelujah. Ia e fai ingu ngā pia I kukongu. Fai e ulaulanga I kukongu. O feala o ia le mana o le tua pe a fai. O le fai e ingu ngai kukongu. Fai e ulaulanga I kukongu. Fai o ia le mana o le tua. Praise the Lord. Alfa fkai le ia tama. Fale longa. O langa lua e kua kongo meangi. Langa lua ele li o laulangi. Praise the Almighty God. Wo o e ngisi. Ya o meanga ka ke mao fai. Ai uma fa mala upo le tua aua nge yofo. Aua ke ofo. Aua ke ofo. Au ke mao fa. Langa lo se me fenka ya sakangi nga avea maangelu o mal mlama. Ele se me fenka ya sakangi. Kela nga lua nga sakangi le fenka mingi. Au malpo. Alu ilumbo le tua. O le fai kakala ngu mera kasi anga o le ere kei miringi. Kau le leanga o le au paia ilumbo o le tua. Praise the Almighty God. Ka lofa ia ka koua. Praise God. Au le mea lale o whapenganga. Fese ka iu mai le mawhauwhau o le kokele. Ma o whapenganga. Le koe lango mau ase loko ilumbo le kuspa ia le upo le tua. Le upo e ola ai ka kou. Praise God. Le mafuanga kongu ala le onga ma kwa ke mo ngi ai le kele o ngisho o afia o anga ma ngisi fo ia mo falsa fa ia ka poinga ai ke laku e se au falo ngonga pe ka milo ko I falsa e ke va ku pi pau mai ko ka lo fo ia ka ko ale me ka wala ngai ngale o po le tua la fa ia le loku fa mai se o le ka ke o le loku ka lo fo ia ka ko wa fa ke le fale ngo foi ke mongi. Praise God. Ai o iai le mana o le tua I totonu. Ma fua mai sia. Nanga le mea le tau na iei o tatou loto I upo ka ko lai lafo langa ele sa la upu mai anga mua. Make up your mind. Fili oi. O fel me ke iai. Le upo e ola ai pe ele sa la upu mai anga mua. Ka rofa ia ka ko wa. Praise God. Au ngiso fai feau. Lama kwa kai kongu ai upo la yo. Ngisho fai feau. O ngisho ka vome au nga fa au o le tua ala kai kongu I upo la yo. Kalo le babau. Iresa la upo mai anga mua. Kalo fa ya ka ko o fe o yele man o toto Yesu. O fe o yele man o toto le fe ngai fa babau. Praise the Lord. O fe o yele man o toto Yesu. Fe o yele. Pastor. Feo yele man o toto Yesu. O er kanga kaloku. O feo yele man o toto Yesu. Where is it? Praise the Lord. Alfa fkaile ile tua. Feo yele man na kukongo ile toto Yesu. O koko Yesu e fa pengong ke mu e ke mongi. Le man o toto Yesu e fa pengong sau ingai e ngai e fa pengonga. Au nge ngofoi e ke mongi. Asiala ngale pispisia le man o toto Yesu. Kalepe e mi pande tinga kalepe o mai kersa ave ese le mafofau ma le loko o le mafuanga nga ringa fa mama inga yo tatou loto mama le loto ma le mafofau inga wanga wa ile upumongi ya leli le ka ngon uspaya. Praise God. That's the only way mama ilo loko ma lo mafofau alu ese lo mafofau I me fa penga ku fa pau. Praise God. For me se ka shoka mahara kungu se o le langona o le loto e kaunko e fo I Samoa ifo ya ka ngaloa langi. Alo fo ya ka ko le ku nga ifo I Samoa ya so ya awangi o ka ko ku la fo inga. Aisha la ngala fo e fo sia kungu yo la ko ku o ai fa fele tu nga fa le langi malalangi. Le anga lai onga ngau ku ale ko ko malingi mal ko ko sa o Samoa. Leo nga o sa mo kala leo o fe o ile tua le sa mo le tulupe ka lo fa ya ka ko wa ma fu mai sia
Kele o foi fe au, ele ko foi me fala ngolango ya te ia na. Praise God. Kele o foi fe au, ele ko mulmurkai, ele fatonunga aleli ole ola. Kele o foi fe au, ele ko mulmuli Aisha, so balia ya la ko ya, ku ngau ngi yo langa. Nanga ola ko la ko mo moa au nga pepelo. Ele ngi au nga fa au ole tua. Ele ngi au nga ngau nga ko ele tua. Aisha, langa o la ko lo mu ko fi ai upo lo langi. Ngale fa mole ngale selua ya oe. Fa fia ya te oe. Praise the Almighty God. Belanga ke fiwe kam failo wo langa ele usui alo wo langa. Nga olo walu ile loku walu le loku e fa alo le fe au, ma ifo le fe au, ma ifo ya o nga loku. Ele usui ya ilo wo langa. Why? Langa kero ngau e ke alu ya ke riso Yesu. Langa ile so la ko ka ua ko Yesu ke riso ya te oe. Praise the Almighty God. The Word of God. Le upo le tua. Olai oi olai ya. Ala me ko le lau ngai le asusa ma le asusa. Karo foi a kako. Nga ke nga lau ngai nga le upo le tua ya ngoa ma le mana mai le tua. Praise the Lord. Get right with God. Salmo kako ilu mo le tua. Ka ua lea. Le olo tangata le ola fa le ngangor tangata ka ua le fa ngau fo wingo ka ko sa bola tunu pele. Ta ua tele. Ke pa kaula i o ka ko ainga, ke pa kaula i o ngaka ka ko walo ma fa ngau. Kilo e lo ko lua, nga ko vai la i le lo fa ngau. E ke fi mga e fa ngau lo fa ngau. Ko fi ngi so ka ko se kulo wa. Ni op kusa o le pun. Ele ai se makua, e manga o e mua oti langa fa ngau. Langa yer kan ko ngunga fa makua. E mua mali liu makua, e mulmuri mali liu le fa ngau. Alal mele yer kai minge le reality of life. Ele fa ilong kangaka le oti. Wa yengi si o makua, e mua fe oti fa ngau, ala fe ola makua. Ke pa kaula ilo fa ngau le reality of life. Praise God. Ale ko ile upo le tua. Sa ile se mangui o lo fa ngau, sa ile se mangui o lo tolu, sa ile ang ile tua. Alal mele we kako. Break a kako le ora le li. Nan mara we la fa senga kako mafu fa. Praise the Lord. Alfa of gai ga ile li. Ya. Ese malonga maka ngofi. Ko ke pa kaula ila ia le lunga kelo pulela ale kako ke va ai mu kako mai bom kako fa long wai. Ele ole nganga pa io le tua le ngalue mai ai kua. Au le nganga leanga ole fa pe nga lue mai ai tua. Awange fa pe ka ko ke ole loko ele o sa kangi pe o ke mongi ku kongo le loko. Le ai o ke mongi ku kongo le falsa. O yai, le ma fo nga linga mo e risko ke le konga. Ale kalo ke mongi makamba mo e konga. Kalo fo ya kako. O la mele nga pe le la unga ingole upo le tua. Kalo fo ya kako wa. Aisha, la mele o yeshe mbano le nganga le tua ye nga. E ma fa ya nga la unga so sisi le upo le li. Ma fa ya nga kurka nga ka unga la unga le upo le tua. Ai au ngo ba le mana mai lunga. Praise the Almighty God. O le upo le tua kukusa mar kuskomi le yo pe asa walea la unga fa penga. Au longa se senga. O le upo le tua e ola. O le upo le tua sili longa kau fa mai. Le upo le li. Le upo le tua ye fa unga, le upo le tua ye le mana, le upo le tua ye le pulenga i tutonu. Authority le upo le li. Praise God. E ola ile ngangor tangata. O le mea inu, ma le mea ai ile ar tangata. O le upo le tua. Praise God. A o le mana o le tua ki li vanga le upo le tua. Ngalua o le ngangpa i o le li, e ki li vanga le fe au o le tua. Nanga le pelu. O le samala, o le afi e mama ai. O le au o le tua. Praise God. Kau kia kele. Fiu, alo. Alo ngei. Alo ngei. Kau la vea uba. Kalo fa ya ka koa. Praise the Lord. Get right with God. Praise God. Ta ua tele. Sa mo le tunu pele. Ele fa pe o le olo ka ko le loku nga fa pe la. Ele wa aleluya ma amenge. Wa fa pe ngao nga. Fai umo ka ko apa au. Ma fa ka umo ka malapo ko poko fo ye lunga i a. Ma kele ngao ngi so ka ko.
O mai lima whapea, pura ange whapea, e mali mea kali o li o le woso inunga I, o ange ma pāu. Makala le langi, ifo mai ei ange luia ke oi. Ka rofa ia kako. Praise the Lord. Get right with God. O isi a walanga ngai whasi seinga, I kako ele li o langi. Praise the Lord. Ia ngala o le halo. Le ala woso mai, o le halo. Ia kai kamala poko nga. Ele whapea ienga iau kamala poko nga whapea. Ele wai ola whapa ienga I lumo le tua. Ka rofa ia kako. Praise God. Get right with God. Samamongi o lumo le li. Ma whapea ngaonga. Whakokua. Kaluia keriso Yesu. Surrender. Submit to Elo Wolanga. Allow God to be part of your life. Whiwa inga ele li ilo wola. A vea o tangata fau ya keriso Yesu. O nga ele koe mafofau le mai koe la foa upunga. Ele sa la upuma ya ngamua. In the name of Jesus. E pray ku mai mea nga. Kalepe se mea nga. Le swafo Yesu. Alofa ya kako. Ko fia kiso kako ele loku. Ai fie fai menge o fa lau akau kongo kako fangua. E o fa lau akau. Amo mo le fa lau akau mo me fa kembongi. Le kele nga fai e isi a kungu o le Pasifika. Fala wakau kangaka. Ave ele spell li lungo tangata. Inga ia fa penga nga fa seva loa inga ile ola tangata. Alo fa o iso ka ko wa fefe kangaka wa kungu unga. Alo fa ya se kulowa maloni tulo. Ko lau. Kama fo ile ya lau ko lau fala wakau o ele ko lau. Pea o nga sasi la upo e whakoe lau. E wha fefe o e wha penga. O ngai maka ua ile ke mongi. Ka lofo ia kako. O whewhere manor toto Yesu. Ka lepe umar suafo Yesu mea nga. Ia la wha whela ngai wha ngar suafo Yesu. Pea a whai e kele whakua ile li. Pea whai kele kan kongu ile li. Pea whai e kele kali ianga le li. Praise the Lord. Ka lofo ia kako. Praise God. Ta ua tele sa bola tunu pele. Ngai baka ura ia le ma akini ngai anga ke bongi. Wai baka uri ke bongi, wai fefer ke bongi. Akile yanga ka alor ke bongi lo mafufa. Akile yanga fa se inga ye ke bongi o ka ko loto mamanatu. Ale fa me ka ko ke o ile loku. Ale fa me o ngisho ka ko e ma wa ko file ngal wenga le tua. O ya le ke fa me o le au ngale tua ka lo fa ya ka ko. Praise God. Ngisho ka ko e fefe kau. E fefe kau ya mamerke mongi e fefe. E kau le ngor ka pua fangua. Fa mai awo se langa fa longo mo le iku ya ka ko kuri ka ko. Ka lo fa ya ka ko. Fa fele nga fa ya me uma. Fa fele nga lai onga ao oi sabwa. Fa fele le nga fu ai onga kulbe ka o le falsai ko kongolo wa fio. Ka lo fa ya ka ko wa. O longa mafuanga. Ele o fio ye le tua. Langa ele o whakanga inga ile li o le ola. Praise the Lord. Nisho kako. Kukongo kako loku. Wa whaimon me le I fonga kupua I kukongo. Whale longa le ngā lua e mai o le li o laulangi le ngā lua e mai e koe ngā. Whase inga I o kako mafufau. Whamaila I ele o kako. O Yesu ngā. O Maria nga. O Josefa lea. Ka lofa ia ka koua. Ngai koe fisili la ia le wha mafau. O fōringa sa o ngau Yesu. Ngi fōringa sa o ngau Maria. Ngi fōringa sa o ngau Josefa. Ka lofa ia ka koua. Ai se koe fisili ang. O ai e o ngā fōringa. Praise the Lord. Ai ke rola tale atu, ore me piko zini le nga mali. Koi kiki ato se aka Yesu e ke vai e ore parangi. Ai ka ko ke le se yo mai e fai ka ore kusupa ia, pele hale lango Yesu. Ka lofo ia ka koua. Ai koi kiki ato se aka ke le meo na koe parangi, ai koe aulele. E umilo nga launu koe fai malanga apa, ka lofo ia ka koua. Ale fa mole opo le tua ele maka ngofio o ia pe ele fia va ai ese kasi e ma kwa fa kau va ale va ia kangaka ele se kangaka e fia va ia ngai ala nga fa kau va
Alofa ia kako praise the Almighty God. Ya le fama Yesu la Yesu la nga vaila ile kongo kako fale wa kau ia ka ngau Yesu ko kongo wa ka Maria wa ka angelu e fale longa nga lue mai o le o lolangi ko i menga kau no ko fale fa hani ko kongo ko fale menga fa pipi o aku ka kongo wa ko angelu angelu malu angelu ba la ka Yesu la afisi marka mai mamoi Kalo fa ia kako o yo la ka Yesu malanga uso ole ngofo mai lunga le lau ole fa ka usa manga fa le longa le nga lue meriki Apollo i koinga Kalo fa ia kako fa le longa mo ka fisi o aka nga ia pipi runga nga fa bon ale fa mare o pole tua o se awa ke ka pua i se me o le langi o Yesu e fa penga honga ka mau ri papa angolo loto o lo fa kua ke kaofia Yesu ke riso e ke muli ya Yesu ile fa kua e le kau no ngola wo ka lo fa ya ka kua sa ila lo e kongi le la pisi e lo le ka sa o ngau Yesu ka lo fa ya ka ko tear it down yo i mo fa ka ngaka ku la o mai kongi le la pisi mela lo ke aka ile sia so la ko fa makala ku ya ki oi se kasi o kua lisi vaenga e ifo yai kapua yai la ke maka foi le mau ki kiro ye fa ku se so le se o ifo ale ngo kala be ai fo na kilo la ele ka mo o fa kanga ka fa perkele aku le pong sai mo le po fo ile le alu la foi ka au ke ka ko piccolo ke made in China ka lo foi ya ka Oi ole ifo le made in China e kukusa male waki fo le made in China le mau ilo lima o kangola ele famele upo le tua kango ye kaukala ye pe kaukala mai fiki aku ku falongolongo po kaukala mai le seleo ko fiki aku po kangi mai falongolongo ko le seleo kamole ka ki pulo ko le se emo mai ngal pulo mai fa pe a o me fai li mortangata kalo fo ya kako me ole so ku per tangaka ya display lu mol falo lo fa me kai ruas ku kala se lau kala ka wo isi me ai ku si au mai fo ya kalo fo ya kako longa yunga la pisi fale longa me o nga lu mole tua sa bola tu no pele praise the Almighty God e o nga lu mole tua ale so malia ya o ma ale fa male o pole tua se kalo fa ya ke la ko o e fai me o le poliuli ma me o le malmalama o e wo fai me onga ma me so mali ai mai me so mali fai ma me onga mai me o le malmalama fai ma me o le poliuli praise God o ka lofa ya ke la ko aisha le ka waso fa le nga aisha la ngai fa le longa le nga lue mai o le o langi kua praise God o me mali la me le kilo ko lola ye le me fo le fa mankunga fo le Yesu malanga au so la so fa i mai lungo le lau ma ma boli ma winga ar kanga ku si inga ar kanga ka ile kan kongu ile tua ka lo fa ya ka ko wa ko so le kilo ko lisi so ai fa mo so pele Yesu la pe fa lango fo ile le pe ngau va pe fo ile le pe ko fa pele ku kam kau le Yesu ya le fa sanga ba ya le fa solonga wa ka mo kilo o Yesu la le mboku ese ala Yesu i fa solonga lo pe tegul oi o so pele la le yo yongi yo ngala yongi le akali a se pitayo ka ko kilo so le fo ninga i kamba ga o le kengel me nga go fo ba inga ai fa male kala li si ba inga o Maria le makatara le nga fa mai o ko luanga o Yesu ka lo fa ya ka ko ai o le au fa o la inga le ke o ilungo la ko fa ka fa ka ulanga e o le au fa o la inga le pipi i ko kongo la ko fale longa asa bola tu no pele aro ko kilo le ai ba ye ke lo le ko oi pu mal malamba be la fa pe nga ya nga ilonga ye ngi pu mal malamba ba kai mo Yesu ma fa pe nga o ba le pu mal malamba fa ai fa me oi pu mal kilo fale le yai kanga ai fale fa kanga le to fa pulo yo ma ka kilo yai boy pu mal malamba me nga ye lunga ka lo fa ya ka ko se sa lo ra ko ngi de la pis akili nga manipulate yer ki Apollo lo ma fu fa akile nga manipulator ke bongi lo mafufa akile nga ifo ile menga akile ifo ile nga fa penga nga fa ya me uma
Praise God. Kalo fa ya ka ko wa. Fale longa sa bola tunu pele. O ya Yesu kai mi fa penga fa sanga ye marki Apollo. Kai mi fa penga uma bola nga pongit fast food waso. Kai ka inga ye le nga pa yo le tua nga uma le fa kanga le tua inga ye sa kanga ye fa oso. Kau kia ke fa kanga le tua. Alao ele tua sa kangi sa we ko folo wal pele le ko kasi au test ya ke ya. Al manga inga tester ki Apollo. Sa ki Apollo va ko sole ba kwafi ai ale li. Fa ba ya Yesu. Pai alanga le kango fa di ale ko. Ma le upoleni. So ele nga le mea ai o la tangata o afionga. A upo uma po afionga pa ia le tua. Kau sami e kako le upoleni. Praise God. Nga wala ia le nga umala e ko fa mbala ia le upole a sakangi me. Yesu, se ora kusia. Ora tu sia le upu. Se fa uka e wo si e. Awa uma fa mbala upo Yesu, se ora kusia. Ele nga o mea ai e ke ola ai. Pele nga o mea ai e ola tangata. Ai uma vo i sau sa kangi si imale opo le tua fa mbaya. Yesu, se ola kusia. Fa mea, se oso i lalo yo, se au inga mai ele li, nga angelo e chap sa pa ia keo, inga ia awange ku ialo vai se ma. Kau kia kele alasi i mersala bo eva sumarkasi ya. Praise the Almighty God. Se e lo fo erki Apollo quote le upo le li. E lo erki Apollo fa pengaunga. Fo folar ku spaya. Ai se anga bo molar ki Apollo ya o ma. Kalo fa ya kako. Anga luenga ngarki Apollo nga fu yo nga ifo ka o ya kanga lo alam. Anga luenga nga ke bongi nga akiden kan kongu ka ko imea o nga fa ke bongi. Praise the Almighty God. Kalo fa ya kako wa. E longa ka wa sa mona tunu pele. Pese kasi o komente lo ko embo aku fa me wanga o seaka. Ai longa ka wa. E fa le longa. E manifesta i mo ki Apollo. Ke bongi a kini nga manipulate lo ma fo fa inga ye tisi vai oi le menga. Anga fa peke mala masa o le upo le tua mai fa kanga inga le anga le tua nga lue kongolo loko. E le pipi ingi me fa penga kongolo fale. You will tear it down. Why lang o le tua e fua. He is a jealous God. He is a holy God. Praise God, e fua le tua, e ola foi langa ko, e fua I conditions o le tua. You will tear it down e kia i le lapisi, wai, langa I oonga I rumo le tua, e kau fu langa oonga ya ke o mau, e le fa pea oonga I le tua nga sua mali e le ya kau, ka lofa ya kako, get right with God. Me langa lenga sua mali e ko kele, asia, langa I fungo fea, langa lenga lua ile li o langi kua, wai, langa against the mea lofa pea nga, fia ya ile tua. Against the eye. They were always against the truth. They were always against the malama. Why? Because they are workers of iniquity. Workers of darkness. Praise the Almighty God. Manipulate and mafofa o emau. Deceive why o emau nga ya wange au fale ka wel malo le tua. Praise God. Tawa tele sa bola tunu pele. Kawa kele. Kalo fo ya kako. A o mengi yo le kalango ile upo le tua. O mengi yo le fola me le upo le li. Praise God. Le menga nga sa si elfa nga unga Israel le amakanga. O ila ko unga fai mo fale a onga ya te tato. E o inga vai va venga le tua. Le makau kio le tua. A le ale menga fai e lako. Le upo le li nga fai e lako. Au alawangi o ko whakai ka i ngisi ngu. E nga o ko Israel whakai ka i mai a te au. Ala men kupu ya lako. Nga fai a vaa ma wha penga o nga wako. A mai wha finge o ku ngu ese. Mai ka marolo ngu ese wha i poi poi. A tep taila ia leo lako i ku maanga o ku ngu unga. A o ku ngu unga e ifo i a kua ese. E ifo i mo ke mongi. Praise God. Awa fa penonga la ko fa kinga ile tua. Nga o maila ia le o la ko kama ia kuangi ma ko ko kongo fa le ka fa ia le tua. Ma o ifo I ko le pauliuli, ma ifo I ko le piko I kua. Ai o mai lumo le tua me fa ole lumo le tua. Ka lo fa ia ka ko wa. Al same thing anga le happen ka minge kongo loku. Le same thing ale nga fa nga ki Apollo yo. Le o ko fa nga ki Apollo ka minge kongo e kalesia. Ka lofo ya kako au mai ko kongo kako ainga.
Mamor kanga kalofa mongi ile tua sila fia ile tua kanga kanga. Wai ao nga kai o ele nga pa i ole tua. E kele fa yo sembe ki nga fina nga lo le tua. Wai e ke mul kai me o fa pe nga ki ele upoleli. Afa mbai le upole tua. Afa pe kau kala mbai le upole tua ka ko ke ifo ya kanga. Ka ko ifo ya ila nga le fa mbai le upole tua. Ai afa mbai le upole tua awa. Awa. Sa bole tu no pele awa. Awa nge o ka ko ifo ya. Wai against the ka ko ileli. Famale opoleli o se angelu. Awa ke ifo se angelu. Don't worship an angel. E o se kangaka o ke ifo se kangaka. Awa nge fa ya ngisi ko ese no mole tua. There's only one God and he is a jealous God. Ngisho ka ko fa le longa. O akanga. Ngisho ka ko e fa le longa le ifo lang ka vale. O lau ka vale wa ya kuwa yai. Lo fale wa ya kuwa yai. Le kupe wa ya kuwa ile kupe. Wa ya kuwa ile ko lua wa ya kuwa ile fanga. Wa ya kuwa o ya ke o ngisi wa kuwa yo la ko mangapa. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Alfa fkainga lo tato wali. Praise God. Peva komenti le ye sorry la ole ese ale o mai komenti o mai. Le la ye ko la o mai ale o pola poskolo Paulo fa ya kaltia. Kalatia vale ai o inga fa se inga o ko e muli o nga ba penga ko fa polonga inga o ko e isi o nga se au ese mai ma o nga o ya baku ya ke oko fa melo mole pola poskolo polo pe ko sa wa se angelu mai le langi ya baku sisi kala le e ese mai kala le nga mo ya baku ya ke oko ya nga ke ma au nge oko kalia. Pe fa mai fola ngo pe ma ko ke ko o aku e ko mo moli aku sisi kala le ese male kala le ngo ko mo I kalia nga awang e o ko kalia. Praise God. Ka awa kele awang e o ko kalia. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Al nga lue nga le li o lolangi. Te si vai nga te si vai la ia le o lo fa ngofi. Al mafuanga kongwanga lenga tisi var ko kele why they are not founded on the rock. Ele o peuringa ila to ilunga le papor faultanga lunga ya Keriso Yesu. Praise the Almighty God. Ila ko kawanga falongo le upole tua aile alao le anga pa ioleli kakala yo la to loto inga yanga lua inga le upole tua tonu ya te la to. Ole upole tua ele kanga pe o se pe ai lo kingo. Praise God. Le upole tua e kai ko kongo le papa lo loto e keu e kongo inga ia fa mama inga yo wala e keu kongo inga ia awenge ia nga salar kanga kai le tua inga ia fa mama inga yo tato loto. Praise God. Keu ko kongo I e kele alu fare ka pea ma ka salamo lo sumar ko lu I e kele alu e fare ka pea a mai kalatia lu sfruka I lo lima. Kalo fa ya ka ko kele alu far ka pe e o me ka se sa ko lo I ka se ko Yesu I ka ile ko Maria I kalo fa ya ka ko fa le longa sa mo na tu no pele ke lo o mo ka nga pe nga o defile the temple of the Holy Spirit. Praise God. La nga le o mal mai ka ko la nga le ka u ko ke lo fa fe au ya ke ka ko. Praise God. A se fe ka o le po mo ngi le tua. Almereka will defile the temple of the Holy Spirit. Praise God. E o ilo ula, e o ilo wingupia. Niso ka koua kua I meanga. O I pea. Ka rofa ia ka koua. Ale fa mo ko kele se langa o lemba o se lengi o mako ainga o le supporten mako ainga. Ai fa le longa nga against ai o ile tua. O nga luenga nga fa le longa le nga lue mai le o langi kua. Kalo fa ya ka koua. Praise the Almighty God. Kepa kaula I lenga kau inungor sa kaulo. Praise God. No longer ko yai o ia ilungor sa kaulo. Fe o yai o ia taimi nei. Fa mai o ia lai le tu tamatau o le tua. Le tu tamatau o le tamaha. Praise God. O lo fau tua o ia. Fau tua ngai tamaha. On your behalf and my behalf. Praise God. Taua tele sa bola tunu pele. Koi ke pakaula I taua ma koi mai moi kaua koi baba I taua. Aisha, o meange wa kele nga fasi se ngai tatou, ma fa pe nga fa le longa ko fa ku mo ngai ngai tatou. Fa le longa ina le lost day our way to the Lord.
Praise the Almighty God. Alfa fkaile lo tato watua. Praise God. Tawa tele shabola tunu pele. Ialeli. Praise the Lord. Tawa tele. Praise the Lord. Whapengau koe ke pakaula I ka koinga. Koe ke pakaula I ka ko kongo lotu ke pakaula I kongo ka ko ainga. O a mea o ka winga I tato walo mawhanau. O a mea o tau wina I tato tono lotu. Se koe ko fusili alma fawar kangaka. Lord, is this really you? O oe ea leali eo lo e whekalai mai kual pule la. Whamalmole yes or no. Whamale upole tua. E kei loa de la au I o ngā fua. Whamale upo Yesu Keriso e to tele I la tō e o mai I lo uswafa. Ko kele I la ko e o mai I lo uswafa. So many of them, they will come by using my name. But I didn't send them. Okay, I wing out to Ilato. Praise God. So tell them this if I may Leali. No, well, prophecy using my name, but I didn't speak unto them. Okay, I fekalaya ke lako. Well, if I may, I share all the vision. No. Okay, I makuangi falinga ya te lato. Okay, I makuangi miki ya ke lako. Awala ko wo fa ngalo wingoa. Pasase le ngoleli. Fa ngainga le ngoleli. Ai fa le longa leo lo ngalue mai e tua. Praise the Almighty God. Le ngalue mai e koleli o lalangi. Deceive what ko kele. Inga ya fango. Perish. Awange yawi le malo le tua. Against the ile tua karo fa ya kako. A o meange e ao ko kufisini e kako. Le kaime fa penga nga sa fa I lunga le piu ia po ngo fa ngo fo nga ko kufisini la ia le pesilio ile to God, is this your servant? Is this the man of God, a woman of God? Yes or no? Please Lord, give me an answer. Amase kali le ia ke lo tala ya choe. Every answer of afside ka ki ko le upole tua. It is in the word of God. Every question ke fisilia. Every question que le mal malamai, evo fa fsiliu mai ke fsilia. Le ka ki ko le upole tua. Aisha. La ngol mal malamba yo tato wala, mal malamba yo tato vai. O le solo yo vai, mal malamba yo tato wala. It is the light. Le upole tua. Ko kele la ngiso ka go fsili le lo la ya so fina ngalo moa. Ale ka ki ko wi le fina ngalo le tua. Praise the Almighty God. Alfa fkaile o ka ko wali. Ko le uli war ko fa. Le ko fa sa ili, ma le ukanga loloko. Ke pa kaula I le tua. Taua tele sa moa le tunu pele. Le tala le lei, le upo le tua, mo e mau. Le mafuanga le ua lai o ngā o sa moa. E mawhai ala ngā o sa moa, e ngefu a ko ai ka ua. Pong sa ai ka ua ka ngaka sa moa. Alofa ya ka ko wa. Au ka vakuange ke o mele. Ele o lo walu le lotu ngai fa pela ia le ka oi o la tali I mala fine o le tua. No. Ele ai. Au ka fa ku ya ke oi. Ele fa pe ke alu le lotu. Nga fa pela ia ka o la kali po la fine o le tua. Ele ai. Accordingly to the word of God, it's a big no. Ele o say yes or no. Praise God. Kasi ala awala mawhainga ka oi la kali I mala fingi o le tua. All through Jesus Christ. Nga o Yesu Keriso. Pawanga awala mawhai o nga ka oi o le kali I mala fingi o le tua. Yesu Keriso. Pawanga awala e ke oi li tama. Nga o Yesu Keriso. Pawanga awala e ke saufanga I le malo le tua. Nga o Keriso Yesu. Praise God. Sa mola tunu pele, peke fia me ke au, peke le fia le upu le ke vaku ya ke oi. Au le upu mongi le upu ngai ola ile nganga oi. E mangui ai oi pe o ke me hapo le loloto. Makalia le upu le li fasa o loko oi le upu le tua. Au le lofa mongi ngau le tua ya te oi. Praise God. Oi e ka ua ko le fia au ya ke oi.
Oe ka ua kua le upu mongi. A whai ele o ka ua kua lau whai whi au ia te oe. O le alofa le o le tua. Le wa ka ua kua ia ke o le upu mongi a le tua. E ke ola ai e ke mangui ai. There will be one day le afe ka usanga mai le asongei. E ke koe manga kua e ka karongoanga ringa isa mo le tunu pele. Mai le afe ka usanga le asongei. Praise God. You will remember every word le fatwa ya joy accordingly le upo le tua mananga lue o le nganga pai o le tua tsamoa. Praise the Lord. Na lue o le nganga pai o le tua. Moi, ya ola mai mangui ai. Praise God. Why? Nanga le ka ue lo foi fea ya joy ele lofa ya joy. E against on alwenga al Paulu ele lofa ya joy. Anga lofa ya joy ka ua kule upo e ke olai. Kaua kule upu ke salamoa ilu mo le tua. E kaua kule upu ke sawhanga le malole li. Salamoa le tunupe. Praise the Lord. O le lofa mongi le o le tua. E a kule upu ke olai. 1,000 years from now. E ke koe mga kua i upu ngei. Ai a whai al whiwhilinga sa moa le tunupele. Mangua le kuai. Whai le whiwhilinga mangua le kuai. Praise God. Le ai se salamoa i kua kunga mau. Kukai ko kasi umba ilumba ngo fofa masingo le tua. Sama kukai ko kasi umba ilumba ngo fofa masingo le tua. Hallelujah. Praise God. E fa masingo inga tato eleli. Ai le ma fai un ka ko fa ku lo la ngai le ka ua me la foi fe au ya te au. Me la upole ni e ke le saini. E ke le kui. E ke le fesini. Ka lo fa ya ka ko ua. Praise the Lord. Alfa kai le leli. Hallelujah. Au le alofa ngau le tua sa bola tunu pele. Fa maogi ngau le alofa le tua ya te oi ma. Praise God. Au e ke ika le upo le tua. Au e ke fasan kau le upo le li. Au e ke le fia le upo le tua. Wai. Lenga ka kofe kai. Lenga ki ngā ya te tatou. Asia la ngai mongi ma fa maongi le upo le li. Asia langa le kako ke pola pui pui o kako loku. O le kako ke pola pui pui o kako whiwhi au. O le kako ke pola pui pui o kako kankongunga. Ai wha whepea wha peolo o onga i lumo le tua. Ka lofa ia kako. O ingiso kako o mai pola pui pui le upo le li. O ingiso kako o mai defend the gospel of the Lord. Ka lofa ia kako. Praise the Lord. Hallelujah. O le wha maongi ngau le lofa le tua ia te oe maa. Ka waku le memoni ya choe. Awe ke ika. Awe ke whaan mangaku. Praise God. Alofa i le tua. Aisia o ia ngabua i alofa ya choe. Ka alofa ia ka kou. Hallelujah. E lora tala ya choe. Chau wha pe ngā fwoi mō mua. Chau wha pe oe. Chau whaan mangaku. Chau wika. Chau le fia fia. Chau pe ia oe. Au ke whawhekai i le tua. Aise anga ulangonga inga lo ngalo famongi ya tia. Praise God. And then I had to let it go. Fama mulu ese. Inga yo ala o ye to tonu ya tia. O fela wo ya. Leo wo sa loko. Elenga wa mangisi fo ila to wo fo la ko wola ileli. Fa sa loko inga ileli sa loko mal fama oni la to. Praise God. Hallelujah. I am just a messenger of God. I am just a messenger of God. Tio lai oe male tua. Koko malingi oe wa mamai lungolo ne tangata. Le koko masaa oe wa mamā mai atea. Olo ufa aftaile i le tua. Le mawhai whalo tu teleina ka ua koe whi au ia te oe. E whai ngofie. It's not easy sa mola tunu pele. An makanga ofia iar kau kingonga ala apostolo Paulo. Mamalanga upu, the more I love you, the less I am being loved. Ole akili ole faula i ole walofa ia ke oko ole whaiki kia fo inga ngā lofangia oa. Praise God. Ole kau kingonga ala apostolo Paulo. Ai mawhai onga aveo si kau kingonga ia te tātou. Pe a whai kā kuki ala lofa mongi i le tua. Ka lofa ia ka koua. Koe whamaku ia ke waisa a mola tunu pele. A whai elo ka ua lau whai whiau ia te oe. Le wai whanongo longo mai le asongi. Ole whamaongi ngau le lofa o le tua ia te oe. Praise the Lord. Al whafkai ngai le tua. Al whafkai ngai le li sa mola tunu pele. Praise the Almighty God.
Hallelujah. Akili anga oli ekele meke ilumo le tua. Ai malingi le loto. Malingi le loto. Ki ngā whale anganga. Aisea. Le whano tangata ongo le malmalama. Awange ngalo ya te oe whano noa le tua le ote o tangata ang sala. O ila o le afia fia ai pa whai whano noa le tua le ote o tangata ang sala. Praise God. Ki ngā kako, a whai ki ngā le tua ia ki ngā ai kako. A whai ingo le tua le ang sala, ingo e tātou. A whai sua malia i le tua, e au whai inga sua malia i a te tātou. Praise God. A whai o ia e pa ia, e au whai on kako ola whapai e inga. Mi ia leli, all through Jesus Christ. Ongo ke riso Yesu, le kaula ingo mea uma. Alfa whakaile le tua telo la tale a te o sa moa le tunupe. E le whengo whir ka wingo le whi leli. A e se mon mata ngo whir mon mele uskai i le tua. Ai sea, pe ongo whatu ia te oe, o kalai kongal kuspa ia. O whale a onga ia mo oe ma. La kou i kongal kuspa ia nga whape nga onga kusia inga i kongal kuspa ia. O la kou ia o whale a onga mo oe ma. Ka lofa ia ka kou a. Le me kupur ka ngaka e whalong ka ile tukako. Ke leo kai me whape nga onga kalangoa ka ngaka whalong ka nga. Maila ia leo o tupu nei o saulo. Whai ma whakai ka inga Ai o alfolango Israelu. Ngai e tangata e ka ua tangata o le tua. E le se ingoa. O le kangaka o le tua. O le upula le tua nga whai tangata o le tua. Whamai alu. Alu e ka uri whea au i o. Whamai, so se mea e ke api e me awa. Awange e ai, awange e ingo e wha wau whai ngā malanga. Awange e mo e ngā. Ai alu. Tangata o le tua. Ngasa wale o kangaka o le tua ka uri whea au le kupu. Ale ale mau kupu. Inga wa wha alongo lan perfecta ko inga. Wa saudi kangaka o le kua. Ngā wala aula ia le langa wha ngā mai whika ia ilungo le ala. Wala nga le whaafe mai ai. Oe au mari tangata o le tua ale upo le ringa whai ai. Awange e malolo i se mea. Wha wau whai ngā malanga. Ai wha mea kala ngā wala kulola ia le o perfecta ko inga le whika ia i male mari tangata o le tua Wha male upo le o perfecta ko inga. Wa whai mai le angelu ia tiau. E ke sau e ke kola wapiro ufale. Ka ai e ngā makamo moe e ngā ka e aula ia le ngā usula ia lea. Ai whai mai kala kuspa ia le pe pelor ka ngaka le mga o ia whe mar ko inga lea. A whe mar ka ngaka le tua. Ia ngā whaalongo le ia ka ngaka o le tua. Wa whaalongo whai mai le angelu ngā whea ko ia awa ngalo ia o le tua ngā whe kala ia. Se whauka ia. E wha pesi ni angele upo le angelu ngai lo le upo le tua. Awa ngalo ia. Wa whaalongo il perfecta ko inga wa whai mai le angelu. Awa ngalo ia o le whakongunga le tua awa ke kola wapi se mea wha wau whai ngā malanga. Awa nge ea whai se mea e malolo ai. Alu. Ka rofa ia ka koua ia o lale unga. Ke ia engar ka ea o ai onga le uskai. Aru akua malanga asingi o le mengupu ala kufka ia i maleonga. Nga wha umakia i e leonga. Kuku ale o leonga i ngā kuku ai male asingi ngā ale woki ir ka ngaka leo le tua. Saula ile perfecta ko inga maua mai o la eoki ngā wha mea wala i ngā lo le uska inga i le tua. Ka rofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Lale wingo neitala. Ka ua keler ka ko uska i le li. Ele siliange se upo se angelu. Ele siliange se upo se whaifeau. Ele siliange se upo se aposkolo. Ele siliange se upo se perfecta. Ele siliange se upo se kangaka. Pea orke me whekala i le tua. Praise the Lord. Ka ua tele sa moa le tunu pelesia. O whale a onga mea nei mo i tātou. Hapola i o tātou loto. Inga ia whapenga nga whae o tātou ulu. Aisa o le tuanga ke si kia inga i tātou. Praise God. A ola nga si kia kako le tua i whae ea. Oe le tua. Ai a o langa si kia kako e ki Apolo. Nga le apea o i lunga koe whapalasi o i lalo. Ka alofa ia kako ua. Hapolo tātou loto i whatanga o ia. Ele whapeo kako o i le lokun kako saole i malo i le tua. Ele whapeo o mea o a i kongo le lokun kako mai la i ele kausi mea nga. Le ai. Langa ele sili se upu o se loku po se upu se whaifeau. I le upu o le tua. His word is above all. Mighty le upu le tua. Exalte le tua langa upu. For my word is above all. O sua wha o le li.
e mawalunga le upo le tua aisha langa o le tuanga si kia inga langa upu e le ni liu le tua langa upu alonga maka ngofie nga sa mo le tulu pele pia leli lu tau na le upo le tua mo e ma u ne bango le fiafi. Praise God. Fama oni na le tua ya te tatou. Praise the Almighty God. Sa mo le tulu pele le si alfango tatou ilu mo le tua. Alfa fkaile ile ilonga alofa molonga fa maongi ile ya te tatou. Inga ya fa penga o fili wa ino tatou loto for us to get right with him. Praise God. Get right with God. Hallelujah. Get right with God. Ot ko fa kule upunge ya te oi. Oi lava se kasi fa penga nga. Kau malongo nga inga le upo le tua ile afia feeling ei. Afa onga luele nga ngole li ilo loto. Praise God. Lemba wala ba no fa penga surrender ilo wala ilo moleli. Surrender lo wala ileli. Submit ka ko ile tua. Draw unto God, and God will draw near unto us. Resist the devil, and he will flee. Resist the devil. Don't give room to the devil, and resist yang alwenga koilalo. Praise God. Resisting alwenga al pauliuli. Allow le mal malama o le tua e kai inga tatou. Suru ia yo tatou loto. Famal malama ina yo tatou wala. Praise God. Afia o follow wala ile li. Lemba wala wa vano ile afia fil nei. O le tangata le tama portina o le uso por tua fine. Ngalue le tua ya te o ile afia fil nei. Afia o follow wala ile li. Lemba wala wa vano. O le upor tatalo la fa pena na taita inai oi. Ua ngau se kakalo, ua ngau se ta yala mo oi. Au tue whamanatu ya te oi. O lo loto e te tonu. Lo fonga e te tautino. Praise God. A nganga lue le tua I lo loto. O le taimi nei a le tua o ngā lue ya te oi. Au whama aina I lo loto. Ai allow le tua I te tonu ya te oi. Clear lo mafofau. Clear lo mafofau. Ai tune in lo loto I le ngā lue o le tua. Au ke mafofau lo loto. Kam whailele o laulangi koe kakai o inga. Praise God. Ke pakaulai o le meolo I aile li. Le tūtamatau o tama. O ia ngā maliu mo I tātou. Sui tūlanga o ia ia te tātou o tātou ang sala. Praise God. Alfa aftainga I le tua. Ni ia le li. Ala fai se te talo. Praise God. Hallelujah. Fia o follow wola I le li. O lo wawanoa nei. O e tangata I fia o follow wola I le li. Praise the Almighty God. La fai se te talo. Muli mai upor talo ne au koe whamanatu ia te oi wanga o sika iala mo au le loto oi e tangi mo le lu mo le tua. Fai le fatua tua, fai lo ta tonu ia te ia. Praise the Lord. Hallelujah. A fai le talo. Le atua e whaftai tele mo la upu. Whaftai lo manatu mai ia te au le tangata ang sala. Whaftai tele lo manatu mai ia te au le tangata e whatau waa. Whaftai tele lo sa ili mai maua ia te au le tangata le loa. Whaftai tele lo watua. O le afiafile nei. E tō tuli e lo loto ia te oe. O te whato ese atu ia te oe le atuai. Whamangalo mai ia te au le tangata ang sala. Yesu ke riso. Wana o oe le ala I le manuia. O le afiafile nei. Wa o whaiel nei filfilinga tonu. Ma le poto, ma le matangofie. E o fōtuai lo uola mo oi. E surrender lo uola ia te oi. O te wala au ma utau tino atu ia te oi le li o le ola. La bea I mai ia te au wha mole mole. Wha mangalo mai ia te au. Sausauina, fufuluina ule mana o lo toto. Lord ma fio mai oi lo nei loto. Yasi tia lea mo oi. Whao ngā ina au yaso totoi. Mō lau lava whinangala. Whaftai tele mō lau whaoritanga. Whaftai tele mō lau wamana ia ino lau nei tangata. Whaftai tele lau lawe ai mai. Ona oi ke viso Yesu. E ala toi lau nei talo. Amene. Amene. Amene ma amene. Vi ia le tua, vi ia le li. Praise the Almighty God. Praise the Lord. Ia ta maa. E tu elu I taua o e tangata whai ngā ofolo wola I le li nge ia fiafi.
E le taimi e whapea, se mo kua whaingo fie, ke le ali. Le ai e le whaingo fie. O le whatua tua. Maia, ngai angala i le tono lo awhiawhi. Tono lo potu. E to tuli e ina. Lo loto, tatala lo loto i le tua. Praise God. Ifo oe, mata ulo na suafa Yesu. Yesu, Yesu. So soani mai lau fōlaunga. Tai ia te au ina ia o wola whaleanganga. Ina ia o wola mo oe. Ina ia o lata ia te oe. Ina ia e loa ule li e whabunbole. A whai e le ese loku whaolainga le ese lotu whaalele. A whai o mafukanga ngai ke e lo pusa o le upunge au ke ika. A whai o mafukanga ngai ke e o ko vinge ngai ke e ke le ola whaleanganga. E le o au ka wingai o le upo le tua. E le o ka ika i ngai o ia ke riso Yesu. Kula i runga mai alwe se mai ai. Au ke challenge a te oe. To tuli oe. To tono loa whiawhi. E ta talo i le tua. Fai i le tua. Open e lo loto. Pe ala o kalangolo ko ia te oe. Fai i le tua i wha mole. E le se loku o ke iloa. O ke le lopo fese me o iese au ngā e kokofi inga. A oa o ke fi alu i le lotu. E ola ilo wanganga. Faton wala mai oe po fer me o te alu iai. E wha maoni le tua. Wai langa nga happen ia tea. Nga tupu ia tea o le mea nasa a moa le tunu pele. E le kaimi fo inga whapenga o nga le same thing nga le happen. O au ko kongula le poku moe nga whai ere ka kalo le anga au kari anga i ke viso Yesu. Praise God. Ko kongo le poku moe. Aisea. O nga wo o le kaimi wanga lue mai le tua ia tea. Mea uma se e kia unga ukanga. I let it go uma. Why? Ko rebuild le tua lo wolanga. Praise God. Ale winga le whamkalanga. Nga usawa walu kongolo poko ele fai mai esi sia kia wal mele o le whainga le meo ke alu e saili ma ano. A oa o lo loto ngai lumbo le tua o whakuleli ie. O ke le ilo ase loku e o lailo uanganga. Nga le paua le loku lau ke alu iai a o loku ele e o laiso uanganga. Ngai ke malmala. Ai whapea umalo wala au i le tua. Ai whamole le tua. Ia e tonu wala mai a tea. Nga le pau le loku lau ke ilo le ilunga i. Leo ke mafofau ke alaku ia i le asusa. Praise God. Ai sili ala o le tua te lola tala ia te oe. Na awina mai e le tua tangata. E whapenga ai whakau waa le mea ngā mako wheiloa iai. Praise God. Ai ngā kaika inga mai e le tua tangata ia te au malo to lua. Praise God. Wai e le whamaoni o le tua. Aisea. Ona le tua le mea le tono lo loto. E ke fia laka ia te ia. Praise God. Ku mau ila ia le ngā. Ni ia le li. Finau mo le li. Fingau ke whawhiwhia i le tua yaso te toi o lo wola. Praise the Almighty God. Ia le whawhtaile i le tua. Na whaiwine tatou se talo. Ta male li e whawhtaitele i la wafio. Praise the Almighty God. Vi ia oe ta maa whawhtaitele mo la upuro mātou wali. Ta walanga ina whawhangu ai mātou. Koe whakepa kaula i mātou ia te oile li e. Whaftai lo alofa ma lo whamaoni ia te mātou. Thank you, Father. Thank you, O Lord. Ia vi ia oe masanga vi ia oe whamamau. Ta maia se mea mātou te whaion mātou whapeifo leo mātou lava o auna e lea o ngā. Mātou whaie tu sa malo whatanunga. E le siri lava se au auna i lona matai. Ai ao na o tauina. E whapenauna tu sa malo matai. Lord, ale hampo o mātou loto. E siri lava oe. Aisea, langa o lau upu lea na e whetala iai no mātou atua. E vi ia lau o fio. Whaftai tele no mātou matai. Lord, whaftai tele ni tai alaina o mātou. Oi foi se tasi o whamau lalo loto whato ese ia te oele li. Lord, whamau mole o lau upu me ele pu e au na ten whaola. Ele i o whafonga whamele tuli e alau whafonga whamele te whafonga ina. Lo, ne te talo o tangata e whapena o nau ngani atu ia te oe, ma le loto tinga, ma le ua whapena o nga tete i lau upu le li. Whaftai te leno mātou atua, whamanuia se o mātou atunu o Samoa. Lord, o le te talo, ina ia lavea ina nisio i lato. Whamanuia le aingo le whatu atua le li e, whamanuia le onu o Israel. Ta maa le li e whamanuia so se tasi wa maua lau pol kalame nea fiafi. Le ngata i leo i la towo whapena o no foino la towo wola ia te o i lea li e whamulmol. Ta iala e oe le li e le la towo folau. Ta i ta i meolo i ai au au na nei whawina.
vi ia ai oilo mātou atua. Tamanisi o ila tau whapenano o puia i mātou. Ona o lau fio le li e malofi na ngalo. Whamangalo oilo mātou atua. Te talo tama ia te oe. Whamolmole whapulaina i o latou mātou whale ngangala pia ina i latou whamolmole. Lore mana toi fo mātou uso mātou whawhine o lo sawa ina tama. Ona o le opumoni a oe Yesu Keriso. Lo apaneu au mafanfana le li e. Whamafanfana lau fio whamolmole. Ia vi ia oe whamabau. Wani ngā luenga toi lalo whai ina le li o lalolangi. Lord against you ai mātou. Whasanga tau te te atu ia ile mano lo swafa Keriso Yesu. E ta lepe mawhale o ngā ina na ngā luenga toi lalo. Ai whaftai tele mo le man malo o la upumoni. Whaftai tele le whamahoni o lo walofa. Si tia i mātou uma ia te oele ali e. Lord ina ia vi ia ai pea la ua fio. Whaftai tele mo whamnianga i lunga ia te mātou. Ta maare mātou talo le tu inatu ia te oe. Te ina i mātou le ala o le ameo tonu. Te ina i mātou le matau por satau. Te ina i mātou le li ia la upumoni. Whawhai lele oe ia te mātou. Vi ia oe whamamau. Whatase matalilo i o mātou loto. Tuina atu lea ia te oe lo mātou atua. Ela atu ia te oe Keriso Yesu. E ole mawala awa tuai. Amene. Amene. Amene ma amene. Vi ia le atua. Vi ia le li. Praise the Almighty God. Esa amona tunu pele. Ia le whamalosi ngā le afiong pa ia le atua. Mo oe ma unei vai ngā le fiafi. Vi ia tama. Vi ia le li. Lui tawina i tātou. Inga ia whapena ona. Te patau la i tātou le meolo. Iei le li o le ola. Praise the Lord. Yeah. Avatu fo fa malo le nganga fa taia i la tolo no fo tatalo mai moi matou via tama. Fa monu ia telele tua ia te o tolo o tonga luenga fita tunga o feanga yai. Praise God. Ia tama ia le ngato i matou ia fa pe fo no fo tatalo mo le aupaia. No fo tatalo fo i mo tangato ainga ina ia fa pe naona fa olaina ia le li. Ia le ngata i fo i lea ia i la tau fo i mo komento mai nei vanga le fiafi. Praise the Lord. O se whamunianga, ia te mātou, ne ngata i leolo, ne tangata, komenta o tau olo whapenana, komenta mai ai, upu whala ai au, ne ngata i leo, olio o tau loto, ongo le upo le tua. Praise God. Awale a maese vi inga, whamunmolo le vi inga, e patino i le tua. Ame le vi inga i le li. Praise God. Ame le ngata i lea, ia. O i la tau fo ilo ngafa fo i male sheina le poro kalame. Praise God. Whamunmia tele le tua ia te o tau. Le ngata i lea ia o paanga fo ia o le por kalame po follow us for the program whamonuia te lele tua ia te o tau whamonuia o tau le suafo Yesu. Praise the Lord. Ia le ngata i fo i lea ia o nisi o whiangai mga luenga ne fiafi ia po nei aso whamonuia te lele tua ia te o tau le whiangai mga luenga le ngata i lea ia o nisi o le a whiangai mawhainga malolonga pola pui pui au o lo tātou tua mi le ngata i lea ia o nisi o whemalanga i rungo ala tele vave ia maluti aina i tātou i ona au mawhanwhana. Sau ina i tātou o male manolo no tōtu pa ia. Praise God. Ale mea matango fie sa mola tunu pele. Ai tele i moe le nea fiafi pe te tō whai o tō whanga malu. Ma whai o iese me o sasi ai o i whato ese i rumo le tua. Get right with God. Ai tele i whape nauna whaatau tō lia o i tō whanga malu. Nanga kako kele i loa. Pe tātou te momoe. Ma kako momoe a kua ia. A fai fo i ese tangata sa arua pisa nga leila. Anu e koe whane lei mara tangata na. Piki runga lau ke fongi vili iai. E fai ai. Sis. Alo ngā praga. Ia wha maruru aku o sasi fo. Wha mangalo mai ita. Ia ngā umara wa uma whai lau pat. Ai a fai e leu kangi ainga e lesi. Ia an me sinu wa mamaha o ilu mo le tua. Ese maronga maka mo fie. Ia tama. Ia leli. Ia wha manu ia tele. Sa mbola tunu pele. Ia tae awa enga. Ala usu fo ile whanau ia waonga. Ia nisi ala usu inga ruenga. Ia malu tia i tātou uma i ona au mawhanwhana. Whamanuia fo ile tua ina i alo mawhanau. Praise God. Ia le ngata i lea. Ia whamanuia fo ile tua i nisi o polo kalame o maulunga i alivi inga o le tua. Le ngata i lea o lo tau alanga ina ele manu malo le upo le li. O lo whapena o nga ati le ino o la whapa ia ina tangata i lumo le tua. Praise God. Whamanuia le tua ia te o tau. Ia sa mola tunu pele ia la tau mawai nei vai ngone fiafi ai whamanuia le tua ono le suafo Yesu. Amen. Amen. Amen ma amen. And God bless.